gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Se ti tau fau le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso o i pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Talofa, talofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi i lau aoauli ai matou ua tea le itula 16 minute tea le itula e 2. Ia, e ua manatu lea foi ua faagasolo tatou polokalame feagai ma le aso lua. Ou te faamalo, malo le folau manuia Samoa. Ia, o lea foi ua toe taitai mai lou soifua o lo matou ola, o lo tatou Atua ma lo tatou Matai Sili, ia e faataunuuina ai feau ma galuega masani. Lea foi la ua o le aso lava ia o le aso e tofaina mo lau polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ia, ou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ia auā ana le seanoa lea, ia suafa ua mafai ai ona o tatou faatinoina so o se feau ma se galuega. Ia, se manu e faapenei e le iloa po o fea le itu lalolagi, ia, ma mea o lo o taumafai ai tagata ia i lona lava malosi. Ia, ou te manatu ou te mo'i faatalofa atu ai Samoa ia te oe mai ai i oe i mauga tetele, ia seia paia mauga iti. O le lauao sinasina o lo tatou atunuu, ioe, o matua tausi, o matua o tamā ma tinā matutua, o i latou foi o lo o mafai ona faatinoina pea le fatuaiga, feagai ma feau ma galuega e le gata i totonu o lo tatou lava atunuu o Samoa, nisi foi o tamā ma tinā matutua ua faapea ona avatuina, aveina atu e alo ma fanau, ioe, latou te tausi i lo latou soifua ma le ola, ia, a o totoe ni nai aso. O lona uiga, o le toatele o tatou matua tausi, o le lauao sinasina, o lea foi ua i fafo ese ma lo tatou atunuu. Ae po o fea lava o i ai, o le viiga i le Atua ma le faafetai i le Atua, Ana le seanoa latou ma le latou tatalo faifaipea, e fa'i foi tatou le tupulaga, ioe, ma le tatou foi tupulaga lea ou te talanoa atu ai, e alualu foi, ioe, le tatalo, ia, ona gase lea o le tatalo. A o nai o tatou tuaa, ia pei o le alafua lea o manu ua mafai ai ona tatou faatinoina so o se feau ma so o se galuega i aso taitasi o le vaiaso. Ia manatu lea foi ua faagasolo mai le polokalame ma le amataina ia o polokalame faagasolo a le tatou siufofoga o le taeao fou. Ia, lea ua vaai atu 15 minute tea i le itula e 2, o le itula e afa o le 6 i le afiafi nei, ia o le a faapea foi ona suia ai le tatou taimi e faaauauina le tatou polokalame masani o le taulogologo, ioe, e tapenaina e le susuga i le alii faafeagaiga o le susuga ia Sepulona Tanuvasa, ia pe a maea lau tautua mo oe i lenei itula o le aoauli. I le suafa manumalo lea, talofa, talofa, talofa lava. A ua manatu se i o tatou afe, ioe, tatou afe muamua lava, se i o tatou ave le viiga o lo tatou Matai, ia ona o tatou faaalu faasolo atu ai lava lea i lenei itula e 3, 2, 3, pe 4 foi, ia e ou te tautuaina atu ai oe Samoa i lenei vaega o le aoauli. Tatou amata i se tatou pese lotu, ia ona ou fai atu ai lea o se tatalo e amata ai le tatou polokalame. Le Atua lo matou Tamā, o le lagona lava lea e pei ona i ai upu o le pese. Pe a oo ina fesouaina lo matou ola, ma agai mai afā e afatia ai i matou. Matou te tatalo Tama e, ua lava e te tumamao a o agi ma pesi mai matagi e afaina ai lo matou ola. A o taumafai e amata se tautua a o se auaunaga ia te oe e ala i le taulogologoina o matou tagata i so o se tafa. Le Atua matou te le mafaia se mea. E ono afatia i matou ma le lea ese i le matagi. A o le tatalo, afio maia. Auina maia lou Agaga Paia e tautoalua se auaunaga a faia nei. E faatauvaa, e vaivai, e valea lau auauna. Ae ou te tatalo i lou mana paia, na te aumaia le malosi ia te au. Na te faagagana ma aumaia le upu i lou gutu. E te faamalosi mai. O le tatalo lea Tama. Lou Agaga Paia e tautoaluaina se auaunaga, se tautua a faia nei. Faamagalo le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Faamagalo foi le faafofoga a lo matou atunuu. Faamagalo o au le tagata gasegase. Ona o Iesu le Alii ma le Faaola ua valaau ai. Amene. Ia. I ai le manatu Samoa o lea ua tatou mua ona ave le viiga o le Atua, tatou usu le pese, ia ma ou faia ai le tatalo mo i tatou uma. Ioe. Tatou pulu salalau lava lea i lenei aso. Ioe. Pule le tagata i ana saunoaga, ioe, ma ana fetalaiga, ia mea manino, o lea ua tatou fesili i le agaga o lo tatou fesoasoani sili e tautoaluaina le tautua. Tautoaluaina foi la tatou, e tautoalua, e musumusu mai le agaga pe a faasolo ina tupu ae le ita, tupu ae ia ituaiga gagana e fia gagana ai le tagata ia. A o le uiga la lea, o le uiga tonu lea e ala ai ona tatou amata, ioe, i lo tatou Matai Sili, e na te faatonufolau. A oo foi i le taimi ua soona fiafia, e faatonutonu mai. A oo foi i le taimi ua toatamai ma ita, e faatonutonu mai. O le uiga tonu lena tatou te amata ai i le Atua. Aua o tatou lava ia, e na o auauna, tatou te le iloa se mea. E sau loa le tagata e fai sana galuega ma le manatu ua ia te ia le atoatoa, ia e fesiligia foi le vaega lena. Ae manatu Samoa, ia o lea ua tatou tea ese ma uma ona tatou ave le faamua i lo tatou Matai, ia o le taimi o le a amata tatou faimea faasolo, ia ma amatalia le tatou polokalame. Manatua, ia o le aso lava ia, o le aso e atofaina mo le tatou polokalama sani e fasa le vale ae taunuu, ia ona sosoo atu ai lea ma le taulogologo le susuga i le alii faafeagaiga Sepulona Tanuvasa, ia pe a maea ia lau tautua ma oe i lenei 2-3 itula tatou taumavae foi la. Ia lea, ia e manatu usi mai ia lau faafofoga Samoa, o se tatou uluai pese lea, amata atu ai le tatou te saasaa mai ai, ia ae matou matamata nonofo i e alo mai ia, manuia lenei aso i lana polokalame. Samoa e lou atunuu pele i le loto e E mitamita lou agaga ia te oe O vai tafelemu ma le sami e ikila E asuluia mai e le masina O atu mauga faasolosolo Lafo ia ona paolo i vaituloto Ka o folaulau ai ma o lagilagi pese Ia o falogo i le tausagi o Malulele Samoa e o te alofa tele ia te oe E mitamita lou agaga ia te oe Tigana o malaga i atunuu papalagi E le galo mai Samoa i lana masani E mauofua tamafai ulu ma pausani O sina ia e ina ina i O tagata uma e fealofani E alofa fua i so o se tasi Le tioa molimau mai le tasi tusitala O Samoa le penina o lenei vasa Samoa e o te alofa tele ia te oe E mitamita lou agaga. Tupu a Sui Samoa i lana masani. O mea uma lava e faia le fenagolagomai. Loto alofa matalia so o se tasi. Tumau ia i le tufa a Samoa moli. E mafai ai mea uma i le faamaoni. Saula ia sau ia, ia oe i pagatia. I lou fulitua i si ou aganuu manaia. E aganuu sili Samoa i atunuu uma. O le fiafia ma le faaaloalo i tagata. Ae fai mai o le faa-Samoa e leaga. Ae galo ia oe ua sii ai lou tulaga. Tumau ia i le tufa a Samoa moni. E mafai ai mea uma i le faamaoni. Saula ia sau ia, ia oe i pagatia. I lou fulitua i si ou aganuu manaia. I lou fulitua i si ou aganuu manaia. Samoa o lau fesili, po o le a ea sau tali. E moni lava e faigofie, o fea ea le loto malie. E te fiu e saili solo, se mea e malie ai lou loto. Le lalolagi matagofie, o le aiga maua le loto malie. Pagana le faigata, ona faamalieina. E te fiu e saili solo, se mea e malie ai lou loto. Le lalolagi matagofie, o le aiga maua le loto malie. Pagana le faigata, ona faamalieina. E te fiu e saili solo, se mea e malie ai lou loto. Le lalolagi matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. Le lalolagi matagofie, o le aiga e maua i le loto malie. Ioe. E leai lava se isi mea sili e maua ai le fiafia atoatoa mai le toeaina ma le loomatua Samoa, e te fiu, te fealoai, e le maua se mea seia vagana lou lava aiga. Matagofie. Sa ou talanoa atu e masani ona ou amata atu i le vaega o le faamai ma le feagai ai ma le tatou community. O le a ou le agai pea ia i le aotelega o tagata eseese i totonu o lenei atunuu, ae pei ou te agai lava i tagata o le tatou atunuu, ia ma nisi o le Pasefika ua mafai ona maua, ona e tulaga ese lava la tatou foi tilotilo aemaise o le community Samoa i totonu o Amerika e faaleiloga sona tulai mai se toatele i ni ona fuainumera ona o le spread out o tagata i se tete eseese. A o le mea manino lava, pito i tele lava Samoa i Amerika nei nai lo Niu Sila ma Ausetalia. E fua lau tala i luga ona o lea e atoa i Samoa i Amerika nei. Niu Sila ma Ausetalia pei e toatele lava na o tatou mai Upolu, Tutuila, Manono ma Apolima. O le atunuu lenei, ia o le atunuu o Tutuila ma Manua. O lona uiga e le gata la ua toatele i inei Tutuila ma Manua, a ua toatele foi mai le Malo Tutoatasi e atoa i inei la ia Samoa i Amerika le mea tau o le Samoa atoa. Amata mai lava i le taisamasama o le Tuimanua, ia seia paia Falealupo, o pei o le aotelega lena o le tatou faavae i lo tatou atunuu i ona upufai. Ia pei e faapena se lagona Samoa ou te amatalia atu ai lau polokalame ia te oe. Manatu foi o lena ua maea ona momoli atu le faatalofa se i o tatou faafesagai i lenei aso. Ia e te silasila mai o matou tautua atu. Pei lava la ona ou fai atu ou te amata lava i tala o le faamai. Ananafi ia faatoa ou maua ai se tala, ioe, o lea foi ua i ai le soifua o se tasi o le tatou community Samoa, ioe, ua toesea ona o le faamai. O le a ou le taua le igoa i se taimi mulimuli ane, ia, a o lo o talitali foi se isi o le aiga o lo o faapena foi ia ona pagatia i faiga lava a le faamai i totonu o le aai o Long Beach i le taimi nei. Ia se taimi la o le lumanai, ia ona auiliili atu lea, ioe, o suafa o i laua, ae mo le taimi nei, ia e pei e faapena lava. Tala fiafia o le alu i lalo o fuainumera, ae faanoanoa lava ona o lea lava ua i lalo le fuainumera, ia a o lea lava ua toe maua mai ia se tala faanoanoa ai, ia ona o le toesea i le faamai. E ala ona ou taua o le tala e faanoanoa ai ona o le faamai, ona o lea ua maua le vailaau ma maua le vaifofo, a o lea lava la e faapea lava, ou te le o malamalama la, po ua oo i ai se tui, ioe, i sia foi sui o le tatou atunuu pe leai, ae taua Samoa, le soifua taulogologo e pei ona taulogologo atu pea, po ua fai pe le i faia, e taua le soifua faaeteete. Tatou te le maua loa i le tulaga lena o lo tatou soona fai, a ua tatou le ola faaeteete, ia ona faapea foi lea ona poia le soifua ma le ola, ioe, i le faamai. E pei ona fai atu Samoa, e moi lava ua i lalo, lalo, lalo lava fuainumera ma ua amata foi ona matalatala le tele o mea, ae le mafai ona matala ese atu ai ma le soifua fetuunai o le tagata. Le mafaufau fetuunai ma lou soifua fetuunai e taua ai ia faaeteete pea. Aua ne i galo, ioe, le faia o lau puni fofoga po o lau mask i nofoaga faitele. E alu i le faleoloa, ia faapena ona fai po o fea lava, ia ma fafano lima. Aua lava ne i o tatou vave tuua ia mea, pe uma atu foi le siama, ae fai ma mea fiafia ia i tatou le fafano o lima i taimi uma, taimi uma. Ioe, a ua le taele foi i taimi uma, ia se i fufulu nai lima, ioe, leaga o lima tou te tausasami ma o tatou aai ai. Ua 37 minute e tea ai le itula e 2. Avatu se tatou pesele se tasi, ia ona foi mai loa lea, ia tatou agai foi lea i le gasegase o Malo, ia e faapea e faapei ona aafia ai lo tatou atunuu i lenei vaitau o le soifua ma le ola. If I could, I'd like to be a great big movie star. Overnight sensation, drive a big expensive car. I would buy you everything your little heart desires. There's things I do, 'cause I'm stone in love with you. If I were a businessman, I'd sit behind the desk. I'd be so successful, I would scare most people to death. I would hold a meeting for the press to. just a man in every stand, doing everything the best I can. But if I could, I'd give the world to you. I'd like to someday be the owner of the first house on the moon. There will be no neighbors and no population boom. You might say that all I do is dream my life away. I guess it's true, 'cause I'm storm in love with you. If I could, I'd like to be a great big movie star. Overnight sensation, drive a big expensive car. I would buy you everything your little heart desires. These things I do, 'cause I'm storm in love with you. If I were a businessman, I'd sit behind the desk. I'd be so successful, I would scare most people to death. I would hold a meeting for the press to let them know I did it all, 'cause I'm storm in love with you. I'm just a man in every stand, doing everything the best I can. But if I could, I'd give the world to you. I'd like to someday be the owner of the first house on the moon. There would be no neighbors and no population boom. You might say that all I do is dream my life away. I guess it's true, 'cause I'm storm in love with you. Le Polymite Express, ia, ma se tasi o latou faafiafiaga, ia e pei ona masani ai. A o le i amata se i ou faatalofa atu lava manu o lea leaga e le mafai ona ou toe, ia, ou te faatalofa atu ia Siasuki Fia Tauvao Pule Iala Tuputala, ioe, fea le mafuta mai ai tatou. Malo, faafetai Taleni Fiu, faafetai Taleni le feiloai mai, le Mapu Wong Ki, Wong King, feiloai mai Fofoa Ulugia, malo, faafetai o lo o mafuta mai Sydney, Ausetalia, ia Mataafa Ratami Fatilua, malo uso, faafetai le folau manuia. Mafuta mai foi si ou uso lea mai Ausetalia, Toelusulusulu Muaausua, ia alofa atu uso i le aiga. O lo o mafuta mai foi ia Siasuki mai Sydney, Ausetalia. Sina Leo, feiloai mai Wellington, Niu Sila. Faafetai tele Sina, Pule Iala Tuputala, ia, o lo o feiloai mai foi, ioe, i Niu Sila o lo o faapea mai ua 9:30 amo, o lona uiga lea taeao po lava ia Niu Sila, a o lea ua faasolo ina soliata le la ia i matou i Amerika nei. Mafuta mai foi le tofi ia Tala Bailey, faafetai tele le mafuta mai. Afa Asiata, ioe, o mafuta mai Utah, Tala Bailey mafuta mai Oklahoma, ia Vaa Nakau, ia malo faafetai le feiloai mai, ia mafuta mai Queensland, Australia, faafetai tele Maria Moores, ia Brisbane, Australia, malo lava le mafuta mai i lenei vaega o le tatou tautua. Saina Malaeulu, ia malo o lo o mafuta mai Utah, malo Saina. Tuioti, ia faapena foi ona feiloai mai tonu mai Pea, faafetai le feiloai mai. Vitaoa Toalima, talofa uso, ia mea sili o lena o lo o maua le soifua, faafetai tele ia le feiloai mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai Laulu, malo faafetai Silivale Tuatagaloa, talitonu a Silivale lea e te mafuta mai Long Beach pe a, ia malo faafetai Sili le feiloai mai. Faafeai Laulu, ia faapena foi ona faatalofa atu o lo o mafuta mai, ia lena faafetai tele. Luisa Mafoe Nuumoa, malo. Saina Malaeulu, ia, ioe, faafetai, faafetai o lo o mafuta mai i ina i Utah. Ia se ua toe foi mai, ioe, ua fai si toatele o tatou. Tautua Laulelei, Tautua Lelei Fitu, Mano Paulo Fano, ia malo, faafetai. Ulalia Suluape Paulo, malo, malo. Helen Alo Ulugaono, faafetai Helen, malo le feiloai mai i lenei vaega o le tatou auaunaga. Inosia Fatumiti Tipi, ia e Palmdale, faafetai o lo o feiloai mai ai, ia ma mafuta mai ai. Alo Vae Ulugia, o lo o mafuta mai Niu Sila, faafetai tele. Margarita Matua, ia Niu Sila, o Tara Niu Sila, malo faafetai. O Beta Winston Tai, ia lena o lo o mafuta mai i Sydney, Ausetalia. Laa Lafoga, talofa uso, ia, ia lau susuga Tuilaepa, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le tatou tautua. Tonise Nona, ia, o lo o mafuta mai Melbourne, Australia, malo faafetai. Imeleta Mad Dogs, malo faafetai. Auckland i Niu Sila o lo o faapea ona mafuta mai ai. Le Maota o Tumua, ia, Ausetalia, faafetai le feiloai mai. Sia Montana, ia malo, Hawaii, mafuta mai Hawaii. Numia Isara, ia faamalo foi le soifua. Ia lena sao la, faafetai Silivale, ia malo le feiloai mai i lenei vaega o le afiafi. E pala le maa ae le pala le tala. E pala le maa ae le pala le tala. O tala e pei e masani ai lo tatou atunuu pe a oo ina tatou agai ina fesili, ioe, o le a le mea o le tala, o le a le mea o le maa? Faafefea ona tatou iloa e le pala le tala? Ae i ai se taimi o tatou vaai ai nofonofo lava le maa pala. Pei o fesili e tuliloa ai tala e tatou te talanoa ai, feagai ma le ola ma le taimi lenei tatou te feola ai. A o lea la e fai mai le upu, e pala le maa, ae le pala le tala. Mo mafaufauga, ia e mafai foi ona tatou tilotilo i ai o le vaai faafilosofia, ae o mea o metafoa, o pei e faamuagagana i lona aumaia. Manatua foi e ese le muagagana, ese le alagaupu, e eseese nai vaega na e lua. E le mafai ona tatou ninia faalua faatasi le muagagana ma le alagaupu. O lo o tau mai lava le upu ia, le upu, o le muagagana, o le gagana muamua. O le a le mea na fausia ai? E fausia i le natura o mea na foafoa e le Atua. O le alagaupu, ia lea e tau mai, o le mea na ala ai le upu, o le mafuaaga na maua ai le upu. E pala le maa ae le pala le tala. E i ai se aso na e nofonofo lava pe te alu e tuu se maa i se mea, 10 tausaga, o le mea mautinoa, e te alu atu lava la e i ai le maa lea. A o le matautia lea o le mea tau o le tala, o le tala, ioe, e mafai ona tatou faapea o tala faasolopito, o history o le soifua ma le ola. Lea la ua fai mai, e alu alu le maa e pala. Ou te le i vaai lava talu ona ou ola i se maa nofonofo lava pala. Ah. Ta te le nofonofo seia vagana ua togi le maa i totonu o le mea vili maa ona liu ai lea ma efuefu le maa, liu ma iliili. Ia pe te tago mae se maa tele ma lo tuitui ai se tamai maa, ioe, ona tau i ai lea. A o le mea o lou alu tuu se maa i se mea te toe alu atu i le 10 tausaga, e te alu atu lava, o le mea manino lava, o lena lava o lo o i ai le maa lena. A o le uiga lea o le soifuaga lea e te soifua ma ou ola ai. A o tatou i le vaitau lenei, o lea ua faaigoaina mai lo tatou atunuu, o gasegase o Malo ua maua ai lo tatou atunuu. Ou te faafetai i le Atua, ua tupu tonu i lou taimi ou te ola ai. Ou te faafetai i le Atua ua o tatou molimauina tala nei. Tatou te feoti ifo lava ma o tatou o ifo ma le eleele, e le mafai ona galo. O le uiga la o le tala, fai mai e pala le tala, a o mea e tutupu o le soifuaga ma le ola, e tuutaliga ma tuutaliga ma tuutaliga ma tuutaliga. Ioe, e pei e faigofie ona faamanino ma faamalamalama pe a oo ina tatou matamataitu i tulaga o mea feagai ma le lalolagi ma le ola lea tatou te ola. But in a reality, la lea ua ou fai atu, ae alu e tuu le maa i se mea, e muamua tatou feoti, ae le i pala le maa. E i ai la le agaga o le tala na i tua atu o le tala, e matautia lona moni ma lona faamaoni pe a soifua tatou ma o tatou silafia ma ou iloa lo tatou siosiomaga. Ua siomia i tatou i mea o le olaga e feilafi, e pulepule i le vaai, ae fua i le vaai a le tagata. E fua i lau vaai ma mea o lo o tutupu mai. A e vaai atu lava e te le popole i ai, ia, o lena lava. E le se mea e te popole ai fua i mea o lo o faapea ona tulai mai ma fetuleni mai i mea i totonu o lo tatou atunuu, ia ma so o se atunuu o lo o faapea ona e nofo maumau ai. A o tatou molimauina le mau mea o lo o tupu nei, e malie, e le malie, ma e matua le malie lava. E aafia uma ai le soifua ma le ola o le tagata. E eseese uma lava tatou ma le tatou vaai i mea o le soifuaga ma le ola nei. E le tutusa, e eseese foi mea tatou te fiafia i ai. Toatele foi tatou e le fiafia i nei mea tau polokiki, politics. O isi e le naunau e maumau ai le taimi. Pau lava le mea o le ola, fiafia le soifuaga ma le ola, ae lafo, ioe, po o ai lava latou te. Ae a oo loa ina o tatou talanoa i le creation a le Atua, e le tatau la ona tatou ignore ina mea o lo o tulai mai from our surroundings, i lo tatou siosiomaga. E tatau ona faaeteete i ai lau faalogo, o lau silasila, o lau vaai. Aisea? Leaga o tatou o tausimea a le Atua. O oe ma au, o tatou o tausimea a le Atua. O lona uiga, e i ai la tatou faia tutusa uma lava, ioe, i le foafoaga a le Atua. E leai loa sau, e leai loa sou sao i le foafoaga. Lona uiga, na e te aitalafu i le ea a le Atua lea e te manava ai. Lea tatou te aitalafu, a o ia tatou le ola, a o e manavaina le ea ma ou manavaina le ea a le Atua lea tatou te feola ai. E le gata la o tatou faafetai i le ola, le soifua ma le ola, ae tatau ona fai se sao manuvao i le creation a le Atua. O le a le creation a le Atua? Ia ona tatou toe foi lava lea i le galuega tuumatamaga ua uma ona faia le galuega tuumatamaga a le Atua, ma tuu le tagata i le mea tuu ma ola ai. E ui lava ina ua o tatou feoai i le lalolagi, ma o tatou nonofo maumau le lalolagi i atunuu eseese o le lalolagi, ae le mafai, le mafai Samoa ona e alu ese ma le mafaufauga o au o le Samoa. E feola ae foi outou alo ma outou fanau, pe lanu paepae, pe lanu uliuli, lanu viole pe lanu samasama, e i ai lava le iota o le soifua ma le ola o le tamaitiiti. Afai e le toe tomanatu i lona tupuaga, e faamatala i ai e se isi tagata o atunuu ese ona sili loa lea ona mataga. Ioe. Pe te ola i le po o fea le lalolagi e te ola ai, e fesili lava le palagi ia te oe, o fea e te sau ai? Ia, e pei e faapena, ou te amata atu faapena lau polokalame o le aso, e fasa le vale ae taunuu. Aisea ua ou amata ai faapea? Leaga ou te nofonofo so o se taimi lava, pe faitau se tusi po o le a se mea pe fai, laptop po o le a le mea e fai, pe nofonofo foi i le taavale, pe nofonofo i le fale, po o fea lava le mea e i ai, e alu lava faapena le mafaufau. Tafio la e ae oo mai le valaau a le Atua, e le i faia so ta sao i lana foafoaga. O le a le taimi e oo mai ai le valaau a le Atua i lo ta ola, ae le i faia so ta sao, ta te ola faasamasamanoa. E le i faia so ta sao i le galuega tuumatamaga a le Atua. E ala ai ona ou inaina i le taimi o lau polokalame. Aisea? Ou te talitonu, o avanoa ia tatou te aooga faatasi ai. O avanoa nei e mafai ai ona e faasoa mai ou faasoa atu. E te faasoa mai ma e tufa mai ou te asamo atu ia te oe. O a ia mea ua taua o gasegase o Malo? E gasegase se Malo, e mai se Malo. Vaai, e ese le taua o upu o le gagana a lo tatou atunuu. Ae le mafai, a tatou oo e tuu i se isi gagana, e le talafeagai ai le tuu o le upu palagi mai po o le sickness, ioe, po o le Samoa is a sickness country. It doesn't make sense. Ae a tatou talanoa loa, o gasegase o Malo, vaai, e make sense lava i lau gagana. Ae a fesili, o a gasegase? O a ia mea ua faamaimai ai i lo tatou Malo feagai ma nei upu? Samoa e le o toe na ma le laina. Ua se tai taliga, ua se tai fofoga i lau faafofoga upu fai o lo tatou atunuu. O le mea sili ona le matagofie i le vaavaai, ioe, finauga, e finau, e finau le mai ma le magalo. O ai e sao, o ai e sese. So lea la e saofai lelei ai lava le Atua e iloa lelei le mea sao ma le mea sese. O finauga o lo o faia nei, ta te nofonofo lava ma taataata i ai. Ae ou te le i alu loa, ina ne i outou faapea, lea o le a avatu sao lau, ioe, o au lava ia, ou te lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ae le faapea ai ua ou le amanaia, ioe, le vaega sa ou i ai muamua. O le a le vaega? O le vaega latou te puipuia le aiatatau a tagata. E matuā matautia i lau faalogologo le taumafai mai o le Sao Faapito ma le latou vaega e faamatala le mea tau o le ola i le Tulafono. E taumafai mai e faamatala le mea tau o le ola e solisoli mulivae i le Tulafono. O le Tulafono na te faatonutonu folau le ola o le tagata Samoa. A liliu foi i le isi itu, pe a oo, ou te faafetai lava, ou te faafetai ou toe fesili, aisea le 40 tausaga a lea faatoa faafetaia e le Afioga ia Lealailepule i le la taimi ma le tamaitai loia Anapo Talatuanapo mai Ava Vesekota. Toeitiiti lava faasefulu na ou matamata, ou te fiafia ou te matamata ai, o lou faleaoga lea, o lou faleaoga lea. A uma ona ou matamata ia, ioe, Fiame ma le latou foi vaega, e lata foi i lena lau 10, faasefulu, se pe even more than 10 times ou te matamata ai. E faapena foi la i le vaega lea. Afai na maua sou avanoa e te matamata ai i le mea lea ou te taimi a le HRPP ia oi foi Siulupoo, Lealailepule ma le tamaitai loia. Ioe. Afai na e maimoa ma e matamata ai, ia ona e faafofoga lea i le mea o lea la ou taumafai ou te talanoa atu ai i le aso. O le mea moni a ua tulai mai i lou mafaufau, ua tau fesiligia e lou mafaufau le 40 tausaga talu ona lalo lo tatou atunuu o Samoa i le vaaiga a le tatou Vaega Faaupufai a le, ioe, vaega e latou te puipuia aiatatau po o le HRPP. Ua tau fesiligia e lou mafaufau le umi o i le pule, le umi a o i ai le power. Aisea ou te fesiligia ai? A mea ia e tulai mai le taimi nei. O lona uiga e le i leva, e le i iloga ona faamautuina nei mau Tulafono mai le 40 tausaga talu ai. Lea ua felagalagaai mafaufauga ma manatu, a o fea le 40 tausaga? A na faapea ua mautu, na ona, lea la tatou i le vaitaimi o le fesuiaiga po o le transition. A ua a nei le transition o lo o feagai ma tatou? A lea ua tea, lea foi o le a alu atu Iuni, a o le palota o Aperila. Aperila, Me, Iuni, 2, 3 masina. A fesili la lou mafaufau, o le a le mea ua umi ai faapea? Na faafefea ona tapena mai le HRPP nei mau mea i le 40 tausaga talu ai? A o lea ua oo ina fai le taimi o le transition, a o lea la ua finau ai. Ae ana finau foi faapea e le o, o le maualuga le latou e talafeagai. O lea finau, a o lea manumalo le Vaega Faaupufai. Ioe. O le mea matautia lena o lea ou te vaavaai i ai i le taimi nei. O isi mea taua ia ou te tilotilo i ai, o upu ia i totonu, o le upu o le sui filifilia ma le sui tau faaofi. A o lea e ese le manino o le Tulafono. Lau agai muamua lava, ioe, i lau matamataga i le talanoaga na aumai e le HRPP. Muamua, o fea na i ai ia mea i le amataga? Aua o lea e manino lelei lava Samoa, na o Tuilaepa e fai ma ia le media, le social media, o le 2AP, o interview uma lava, mai le fia 20 tausaga o lana nofoaiga, e le i lala ane lava i luga se tasi mai le vaega atoa. Ua a nei? O le a le mea ua tulai mai i le taimi nei? Ia lea la e omai si vaega, ua leva ona soifua le soifuaga taotaomia, e fou le mea la a talanoa mai foi la i luga o upega tafailagi, ia, e 5 fesili, ae tasi lava le tali lena e tali ai fesili e 5. Aisea? E le i masani i le feagai ma tagata nei. E le i masani i le feagai ma mea nei o le auvaega e faia faatalanoaga. Ia o le tele lena o talanoaga. 5 fesili, tutusa uma ai lava tali a Fonotoe. A o le loia le mea. Ioe. O mea uma ia lau taumafai ou te talanoa atu ai, ia ona fai lea i ai o lau faatatau Samoa. Ioe. Na ou faalogologo o aumai e le Ofisa o le Loia le taiala, le vaega foi lele po o le last attempt, le Tulafono lea na faaaogaina e fai ai le faatautoga po o le doctrine of necessity. Na matuai lagona ai lava lou faanoanoa i le faaaogaina e le tamaitai Palemia, ia a o le tamaitai Loia Maiava Visekota i le la faatalanoaga lea. Ou nofo lava ma ou mafaufau faapea, a fai se LLM Master, le faailoga loia o tamaitai Visekota, ona ou nofonofo lava lea o au e leai se faailoga, a o lea ou te matau atu, o fea o fua i ai lana vaai i le faaaogaina o le doctrine of necessity na mafua ai ona faatinoina le galuega le faatautoga na fai. Ia, po o le Tulafono foi lea ua faatinoina i luga o se solitulafono a ia laveaia i lona faaiuina. O lau lea faa-Samoa, ioe, i le doctrine of necessity. Lea la na talanoa umi lava se taimi o talanoa ai ia le tamaitai loia. Na ou nofonofo lava laia ma ou vaai, aumai fai mai, ua o latou ave le tagi latou te le faaaogaina le faamoemoe lea ua uma ona tupu. Muamua, fai mai o lalo le faleie, le site, le nofoaga o le mea na faia ai. Ioe. Lua, e leai se ao o le Malo. Tolu, e le i ai se failautusi po o se clerk of the house. Mea uma ia na faamatala mai e le tamaitai, ma e le talafeagai i ai le taiala lea po o le tulafono lea o le doctrine of necessity. Aisea? O mea ia. Ma lana tala na matuai ou faateia ai, o faaaoga e o atu e faaaoga le doctrine of necessity. O Samoa ea se atunuu vevesi po o se atunuu, there's no harm, upu ia na faaaoga, in Samoa. There's no problem in Samoa. Ioe. Ia ona tupu loa lea o lou fesili ia Visekota. Aisea na tuua ai e le Ao o le Malo lona maota i Vailele, ae pei e sola faanana e agai atu i lona afioaga, si ona nuu ma si ona aiga. Aisea ua alu ese ai faapea? Ina ua uma ona toe suia lana malelega ua faafofoga i ai le atunuu. Afai la o lea e fai mai ia le tamaitai loia, e le Samoa, no harm in Samoa. There's no problem in Samoa. O lo o toafilemu Samoa. So, e le mafai la ona faaaogaina i ai le upu lea, po o le taiala lea, doctrine of necessity. Fai mai lona manatu, e na te, e le tatau ona, o le a le mea o le a faaaoga i ai, e leai ni vevesi o i Samoa. Ia, o le fesili lea. Aisea na alu ese na tuua ai, ioe, e le Ao o le Malo lona maota i Vailele ae foi i lona nuu. Le iloa e nisi, aisea ua faapea ai ona fai? Se e mafai la ona tali mai le tamaitai loia, a o lea e fai mai filemu Samoa. Na fai fai lea o lana malelega, O le a le mea tau faamatala atu ia te oe mo le a? O le guilty conscience. Aisea? Ne i satia le soifua ma le ola. Le uiga o le mea lea lau Afioga i le Tamaitai Loia. A o lea te fai mai e no harm, no problem, filemu Samoa. E moni, filemu Samoa. Ae aisea na me'i ai? Aua e tasi lea mea tatou te tilotilo i ai i taimi o faamasinoga. Aisea na alu ese ai, na tuua, na tuua ai le mea? Aisea? Leaga o la e iloa le suiga o le malelega lea na sui faalua. La e silafia lelei lava, sese le motive na fai ai. E le i sao lona faatinoina, a o lea la e fai mai e le tatau, ae pau lava le mea, o le mea lea na aapa i ai le Vaega Faaupufai. Le taiala tonu lava lea ou te talanoa atu ai, doctrine of necessity. Ioe. O le faataunuuina o le operation no matter what. Pe molia ai au pe leai, na ia faaola le atunuu. Le uiga lena o le doctrine of necessity. Ua ou nofonofo lava ma ou faalogologo ou faapea, sole, o fea o le lalolagi nei e sau ai le tamaitai loia ma lona mafaufauga lea? Ae aisea na tuua ai e le Ao o le Malo lona nofoaga ae sulusulu, ioe, i lona nuu ma lona afioaga, e malu ai i ina. O le vaaiga lea, e malu ai i ina. O fea la o taoto ai le filemu? O fea o taoto ai le filemu? O fea o taoto ai le sao ma le faamaoni o nei mea? A o lea lava e omai e taulalaga mai, e taugagana mai, e finauina lo latou sao. O lea la ua fai mai, mea muamua, e le i i ai se ao o le Malo i le faatautoga i lalo o le faleie. O le fesili, o ai na mafua ai ona le appear le Ao o le Malo? O ai? O ai na mafua ai ona le appear le Ao o le Malo i le mea lea? A o lenei lava tatou te saili avanoa. Lea la o le a amo uma lava e si Ao o le Malo le mea. Lea la a nofo ma le guilty conscience. Not only i le suia o lana malelega, sole Tafiola e, a o ai na mafua ai ona sui le malelega? Se i fesili ane lava oe ia te oe. O ai na mafua ai ona toe sui le malelega? Na fautua i ai le masiofo? Na fautua i ai le afioaga? Pe na fautua i ai le fale? Ou te talitonu e leai. Ou te talitonu e leai, leai, ma e leai lava. A fesili ia Samoa, e maua i ina le tali. O ai na suia ai le malelega? E masani foi ona ou fai atu, ou te le, mo au ia ou te le faaaogaina se poloaiga mai i le Ao o le Malo. A o lana malelega e alofa lona tuuina mai. Mea lena ou te faaaogaina ai le upu malelega. O le malelega e mapu i ai Samoa. E malu Samoa i le malelega. A ua a nei? O ai na suia le malelega? A o ai na afua ai ona le oo mai le Ao o le Malo i le faatautoga? A o lea e omai fai le su fai mai, e le faaaogaina le tautoga na faia i le faleie ona e le i ai le Ao o le Malo. Ia faautala. Se i faauta la i ai. Saili ane, silasila totoa i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ua ave nei faatātā le tagi, e le taulia ma le faaaogaina e solitulafono le faatautoga na faia. A fesili, aisea mea e solitulafono ai? Muamua, fai mai e le i ai se Ao o le Malo. O le fesili, aisea na leai se Ao o le Malo? O ai na mafua ai ona le saofai i le Ao o le Malo? O ai na mafua ai ona toe suia le malelega a le Ao o le Malo? Ioe. Ioe. Mo au lava ia, taua si toe aapa lea na aapa ai le vaega o Faamasinoga ma Loia a le Faatuatua i le Atua Samoa. O le a le mea na aapa ai? Toe a, o le last, o le final attempt. Doctrine of necessity. Ioe. O fea la a sau ai le mea lea? O fea a tatou e toe ave se tala e faaleaogaina le tautoga na faia i lalo o le faleie? A o ai na mafua ai? O le fesili tele lea. E mafai foi ona tatou fai atu, fesili atu i le Ao o le Malo, ae faapea foi o lou lava lagona. Sole, Samoa e, Salafai e le faigofie le mea. Ae a fesili ia Samoa, o ai na mafua ai na toe sui le malelega? Na ua e iloa. A lea na taua e le Akiepikopo. O fea la o le a toe nana i ai ni a tatou upu ma tala? O lea ua manava mai i fofoga o le aufaigaluega. Manino lelei lava le tagata i tua o mea uma nei. A o lea e omai pei e saili mai fai mai, e le tatau ona faaaogaina le doctrine of necessity, e le o vevesi Samoa, filemu Samoa. Tulimatai le filemu, aisea la na alu ese ai faapea? Aisea na alu ese faalilolilo ai faapea le Ao o le Malo mai lona maota i Vailele? Ou te fesili pea ma ou fesili pea ma ou fesili pea. O le a le mea na e atagia mai i ina? E lua mea tetele na e lua. Muamua, the fearness, o le fear. Lua, o le guilty conscience o le tagata. Se faautala i ai. O fea e taoto ai le filemu o lo o augani mai nei ma aumai o lo o filemu pea Samoa? E moni, leaga o la e saofai ai le Atua o Sapaota, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Ausetalia, o le Atua o Toga, o le Atua o Toelau ma Palau, o le Atua o Samoa. Saofai ai Samoa i le taimi nei. E le alu ma sau, e le alu ma sau. E i o i Samoa, e i Ausetalia, e i Palau, e i Toga, e i Fiti, o mea uma o le lalolagi at the same time. O le Atua lena. O lea la e fai mai sole, ua ta faanoanoa, ua ta faanoanoa ona o tagata, o tagata aoaoina lelei. A o le a le mea lea e faamatala mai? E le o, e le faapea e le o malamalama le loia, la e malamalama lelei lava i le Tulafono ma lona faaaogaina. O le a le, le a le mea la le mafai ona, le a le, e pau lava lea o le Tulafono e aapa i ai le Faamasinoga ma loia. Aisea? A faafefea lea ua leai se Ao o le Malo? A faafefea lea ua leai se Sui Ao? A faafefea lea ua leai se Failautusi? O a la isi mea toe... Pau lava lea o le mea. Fai loa, ioe, faasolitulafono pei o le agaga o le mataupu lea. Doctrine of necessity. Na ia faamaninoina ma le faamalamalamaina e nisi ina ia tupu le malamalama. Fai ma ta se tatou pese, e tova ai, ia ona foi mai foi lea faaauau le tatou mataupu. I nofo i Salafai lou motu, Te pai le tua sivi o Upolu pe ou te iloa atu, He lou laau lea o le nonu. E o le laau e sua malie, Pei o le suka mai Silie, O tupu ana i Apia i totonu o le fale malie. Say my darling, tofa. lau masani. Tele i le whamatanitani e tau whaoe. Te o lau pele tatasi. Ai talo ane i se kirikiti, pe o i se moa moa fiti, se au polo mo moe moe ma se au whaatea tapele. Ae siva mai se mosi, e o se mobili tosi tosi manu mai mai, pe o ne waia o se telefone. Say my darling tau whaoe, tini leo ti hele ngaloe. Le ngalo lawa mia whawhiu loto. Te manatu a lau masani, te lei le whamatanitani e tau whaoe. Te o lau pele tatasi. Avatu i a lau mea ai, ma se e malolo ai, mamapo e whanua, ai so ia e te whetalai. Say my darling tau whaoe, tini leo ti ele ngaloe. Le ngalo lawa mia whawhia loto. Te manatu a lau masani, te lei le whamatanitani e tau whaoe. Mia lau pele tuatasi. Say my darling tau whaoe, tini leo ti ele ngaloe. Le ngalo lawa mia whawhia loto. Te manatu a lau masani, te lei le whamatanitani e tau whaoe. Ia lau pele tuatasi. Siufoga matagofie, ioe, le afioga ia Savea Alapati, ia ma le faletua ia Maria, ioe. Le mafai foi ona galo ia alo o le atunuu, ia a o se latou tautua, tiute ma faiva, ia e faapea ona tautuaina ai Samoa e ala i mea nei o faafiafiaga. Se i ou agai muamua lava se i vaaiga o le tala o le tau feagai ma i matou i Long Beach nei. O le taimi nei 73 degrees Fahrenheit lona maualuga, 57 lona maulalo faamauina feagai ma le aso. Ioe, lagi lelei foliga o le tau i le aso atoa nei e auaoa nisi o le vaega i le afiafi amata atu i le 4, 5, 6, 7, 8, ioe, faatoa toe lagi lelei lava i le 8, lagi lelei atu lava seia paia le vaeluaga o le po ananei. O le aso a taeao e auaoa, ioe, le 85% o le aso a taeao, 73 degrees Fahrenheit lona maualuga, 57 lona maulalo faamauina. O le aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai, lagi lelei, leai se ao e faalavelaveina le susulu o le la mai ai le aso Tofi taeao, i le aso Tofi agai atu i le aso Tofi o le vaiaso fou, vaiaso atoa, tulaga tutusa, ioe, vaiaso atoa i le susulu malosi o le la. Lona uiga, lagi lelei le vaiaso fou amata atu i le aso Tofi taeao lea e aumai e auaoa le 85% o le aso a taeao e auaoa, uiga o nisi o taimi tatou te le vaaia le mata o le la. O le afiafi o le taeao na taeao 41 minute tea i le itula e 5 na oso ae ai le la. Faamoemoe e 2 minute tea i le itula e 8 i le afiafi nei, o le a faapea ona goto atu ai le la. 10% ia le susu o le ea i le taimi nei, e ai, se au 10% ia le avanoa e mafai ai ona tauluulu solo nai timuga i le talafatai o Kalifonia nei, ae 45% le susu o le ea i le taimi nei. O le agimalu o le savili, ia, pei ona ou fai atu e le mafai lava ona matou ese ma matou, e i ai foi lava matou, ioe, vaai tau lea i fafo i i, e matou te iloa ai le tala o le tau i le natura o le mea o foafoaga a lo tatou Atua. O lea la e fai mai le tala i le savili, 11 maila i le itula le malosi, agai atu i Saute, i Saute Matu, i Matu, i lona saoasaoa lena 11 maila i le itula lona saoasaoa, fetaui lelei lava ma matou fua savili ia e tuu mai fafo, o lo o faapena foi ona salue, ioe, tusa lelei ma le 11 maila i le itula e vaai atu i ai. Ioe. Ia, pei o nai vaega na, vaaiga na o tala o le tau feagai ma i matou i lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona o matou tautua, ia, ma logopuialii ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ia, pei ona ou amata atu i le amataga, faamalulu atu lava i le aofia, le mamalu o le tatou, ia pe a ou le taua uma outou suafa i le taimi e tasi, fai si toatele o i tatou i lenei itula o le aso. O le mea lea, just bear with me. A ou le paia ia au comments, ia ma lou suafa, a o le, e le o faanenefu le silafaga a le Atua lou sao i le tatou polokalame, ia ma lou agai mai e lagolagoina le tatou auaunaga i lenei aso. Nai tagata ia lea ua ou vaai atu i le taimi nei, Bob Hunter, Rob Hunter, ia Bell Tenihi, ia o lena o Seal Silly, o Tuilaepa amata uma ai, ia lea la. Lea fai mai ia Seals, o Tuilaepa na mafua uma ai nei vevesi. Ae te iloa e faanenefu i se vaai i se isi. Se i vagana le tagata o la e iloa le mea e tatau ona fai, ioe, ae mulimuli faavalevalea ai i mea ia. A o lea e manino lava, aumai sao foi e le Akiepikopo. Ioe. Tasi le tagata na suia uma ai, na toe suia ai, e iloa faapefea? E iloa i lana faatalanoaga i luga o le interview, pei e faatagatei mai, oi ua fai se saunoaga, ua ave se malelega, e fai atu le tali a le tagata lea pei e le vela ea lea na interview ina. Fai mai, ioe, ua uma ona fai, uma ona fai lana malelega. O le a la se tala a le malelega? O lea ua ave e usuia le fono i le Aso Gafua. Ia ona fai mai loa lea, oh, ia, ua lelei la. Ae tou te silafia le tamaloa lea e ao i le Malo, faamatala mai loa agavaa, ae te iloa, e faamatala mai mea ia, a ua ataata malie lava. Ua ataata lava, ioe, ataata i ina le vale ma faapea, sole, talitonu i le vaiaso lea, sau le tali ua sui le male. E le i sese si vale i ina i le mea lena. E le i sese na matua taoto i lagatonu, matua taoto i lagatonu matematega ma faasavasaga a le vale. Aisea? Taua nai mea ia. Mary Laufou, malo faafetai. Ia, Sivaimauga Jesse, Anieta Meleisea, ia, malo faafetai. Faafetai le, ioe. Tammy Fiso Alun, ia, ga, Ia, lena, malo, malo a Salafine Faasavalu, ioe, Mata Tulia Tumanuvao, ia, vaai, e tau slack ai le vaega a tatou pe a oo ina ou faalaulau atu mea ia, ia ma alu ese ai le mea o lo o tatou taumafai e talanoa. Lona lua o le vaega lea na fai mai, e latou te le talia ai ma solitulafono. Muamua fai mai e le i saofai ai le Ao o le Malo. Ua na o le Ao o le Malo e na te aumai le faatagaina o mea nei o faatautoga, ioe, po o inaugurations. Lona lua, fai mai e le i saofai ai ia le, e le i saofai ai ia, e le i saofai ai, o lea e fai mai e le i saofai ai ia le tatou Faamasino Sili. Ia, hello. Ia. Luke likio. Ia, ia, se i faamolemole, se i uma ia ona toe valaau atu lea faamolemole, ia o lea ou te le o gatonu. I'm in the middle of doing something, faamolemole. Ia, e pei e faapena se lagona, e tutusa lelei lava le aumai o le lagona e le o i ai le Ao o le Malo, e le o i ai foi ia le Faamasino Sili. A o lea na maimoa uma lava le atunuu, savali mai lava le Faamasino Sili i le isi ituala, alu i o i luga, i luga o le fale faamasino, a o lea e tutu uma lava tagata i lalo i i. O a uiga o ia mea? Alu atu, tago lulu le loka, loka le fale, toe savali sao mai lava, e le gata o le faamasino, a o le vasega o faamasino uma lava na mulimulitaia le afioga i le Faamasino Sili. E pei o vaega ia e mafai ona tatou tilotilo totoa i ai, a o lea ua ave le latou foi faatagisia, latou te le taliaina ia le faatautoga na faia i lalo o le faleie. O le a le mafuaaga? Mafuaaga muamua, leai se Ao o le Malo. E tau ese mai la i lau tilotilo le leai i i, a o lea sa i ai, sa i ai i le amataga, le Faamasino Sili. O lona uiga, pe a o tatou faamatala i nisi upu, mai le isi ituala i le isi ituala faafesagai, o le faatonuga uma lava lea na fai i totonu o le faleie lea, e faatonu mai i i le isi ituala lea. Leaga e le o po, e le i faapea na ui mai i le Faamasino Sili ma le vasega o Faamasino, e le o i ai ni tagata i sa agai e fai le mea i totonu o le fale lea ua loka. O lona uiga, e lelei le tatou o pea i mea ia leaga e leaga lou faitau atu i mea ia, ae se i aumai pea se tali a Faamasino Sili o latou. A o lau lea faitau, o le order na aumai i Faamasino Sili, ioe, o le lea na faamatala e se tasi, o le le auai o le Faamasino Sili i i e faamatala ai lo latou malosiaga tutoatasi o le vaega o Faamasinoga. A lea ua aumai le latou poloaiga e faaauau le faatautoga. A o lea fai mai e le i saofai ai le Ao o le Malo, le i ai le Faamasino Sili. Ia a le i ai foi lea na silasila totoa atu lava le lalolagi, savali mai le isi ituala alu i le isi. So lea e i ai le awareness, ioe, a le Faamasino Sili i i le mea lea e tupu i i le mea lea. Ae ina ua toe foi, e le manatu ina ia i ai i ona o le a, e faamausali ma faamautuina ai lona tulai o ia o le isi pule tutoatasi o le Tafatolu. Le eseesega la, o le eseesega la lena na le saofai ai i i, ioe, i le vaai lea a le tatou polokalame. Toe sau le isi maga o le fesili, ua le i ai le Ao o le Malo, le i ai le Faamasino Sili, le i ai ma le Failautusi po o le Clerk of the House, le i ai le alii Failautusi. Ae te iloa le mea malie, na apia le Failautusi i le amataga o le aso i le taeao. Na alu atu ai i le taeao lea na fai ai la faiga upu ma le Palemia o Samoa i le taimi nei. E fai atu lava le Palemia ae tali mai, fai atu le Palemia, tali mai, fai atu le Palemia, tali mai. Sau ai loa ma le gagana lena. Na te le, na te mulimulitaia le faatonuga ma le pule a le pule o le Maota. Olofa sale na oso mai i le pule o le Maota, ae le i ogoogo i luga na nofo ma tuu i le alii Palemia le pule o le Maota i taimi o fonotaga na le i mamao atu nei. A o lea la ua toe onoono mai i le Failautusi o le Maota, na te le, ioe, na te usitaia le tala a le pule o le Maota. Le tatou Taitaifono, ioe, po o le Fofoga Fetalai o le Maota ua le o toe faaaogaina e le Maota i le taimi nei. A o lea ua usitai atu, a o lea e tu mai le Palemia o Samoa mo lona faatautoina. O le result, na oo i le taimi o le toe faatautoga, fiu e valaau le Failautusi, ua na usitaia le pola e motu mai tua. A o le a la le uiga o lea tagi e toe ave nei? O le a le uiga ma le faamoemoe o lea mea ua toe avatu faapea? A o le fesili, e tutusa ma lau fesili lea na fesili ai i le Ao o le Malo. O ai la lea na le mafua ai ona saofai i ia le afioga i le Failautusi o le Maota? O ai? O le vaega lea a le HRPP, ia lea foi, a le Faatuatua i le Atua Samoa, po o le HRPP? Ia na manino. Manino lelei lava lea na tau mai ia o le upu, ioe, na te usitaia. O a la isi tali tatou te mananao ai? A o lea e foliga mai e omai e aumai e sese solitulafono le mea. Ae na ala ona le nonofo i i tagata nei, o ai? Ia se i tali la lata fesili. O ai na mafua ai na le nonofo i i le Ao o le Malo, taoto, taoto le a foi, i le Faamasino Sili, aisea? Leaga e atamai lona mafaufau na le apia ai, ae na ia aumaia le order e faataunuuina ai le faamoemoe lea. E leai se malosiaga o le ulugalii, si ulugalii lea ua tauleagaina o la suafa. Leai so la malosiaga e aunoa ma se order mai tagata i luga atu o laua. E aunoa ma se poloaiga e sau i faamasino ia na savavali mai le isi tuala, tau i le isi tuala. A o le manaia ia o le mea na ala ai ona le nonofo i i Faamasino Sili i le taimi o le tautoga. Aisea? E faamausali ai le mautinoa ai le pule tutoatasi a le Faamasinoga. Manino, manino. A o le le nofo ai o le Failautusi ma le le nofo ai o le Ao o le Malo, oi a vavao vavao tagata e aua le omai na toe omai lea fai mai leaga e le i i ai tagata ia. A o ai na faaosoa tagata ia e aua le nonofo i i? O le mea sili lea na matuia. O le mea sili lea na, ioe, na matautia. Ioe. E le i nofonofo foi le Failautusi lea le sau. Aisea? A lea ua na tautino i ni upu faigofie e fefe le faatonuga ua aumai. A o fea sau ai le faatonuga? E sau i le Fofoga Fetalai e le o toe faaaogaina. Po o a ma a faapea po o a ni ala o le Tulafono, ioe, a o le lē auai o i latou nei, ua toe solia le Tulafono e usuia le fono i le Aso Gafua lava lea. Ioe. A fesili, aisea na le saofai ai le Ao o le Malo i i? O ai na faia le tala ina ia aua ne i saofai? O ai na faia le tala ina ia aua ne i saofai i le Failautusi o le Maota? o ai la o tatou? A o lea e tau fai tuuai solo lava. Tuu atu i o, tuu atu i i, lea ua omai i luga fai mai a latou live lea e taumafai e faamalamalama le atunuu i le a? O a ni atu mea toe tau faamalamalama? Ia lea la, fiu Lealailepule ma le loia e tau faamalamalama lou mafaufau. Pau le mea na oo mai i lou mafaufau ua ou manino ai, e komenisi mea uma lava ia i tu i. Mea kau dictator, dictatorship, mea ia ua fusia ai lo tatou atunuu i le taimi lenei. E toatasi le tagata e na te valivalia atoa le lanu e fesuiai ai lo tatou atunuu. A o le faaolataga le mea lea ua aumai. Ou te taua e au o le faaolataga. O le a le faaolataga? Le faatuatua i le Atua Samoa. Fai mai a isi e le aua le maumau lou taimi ou te matamata ai i live pe ou te faitau tusitusiga a le aualii o le HRPP. Fai atu leai, o oe lena o au. Pe faa-10 ona ou matamata ai, 20 ona ou matamata ai, leaga o le faleaoga lena mo au. O le faleaoga sili lea mo au, mea ia. Ioe. A lea ua ou faamatala atu ia te oe. A o e ave le tagi e solitulafono, a o ai na ala ai na le nonofo tagata ia i i? O ai? Se faatonuga a ai na le nonofo i le Ao o le Malo Failautusi? Taoto ia le lei ai o le Faamasino Sili lea e manino lelei. O le upu a ai, lea ua uma ona aumai le faatonuga e faia le faatautoga ma usuia le fono i le aso Gafua o le aso lea. Le mea tonu lava lea na lotulotu savali mai le isi ituala se i sau e vaai le fale. O le upu a ai na loka ai le fale? O le faatonuga a ai na loka ai le fale? Pe na nofonofo lava le fale e valaau atu, auē o maia se i loka ta ita ua ta fia loka. O ai? O ai na mafua ai na loka le fale? O ai na mafua ai ona le saofai i le Ao o le Malo? O ai na mafua ai ona le saofai i le faatautoga a le Failautusi? Ni o latou lava manatu, ioe, na mafua ai. Ioe. Se i ou fai atu lava le tala lea e aumai e Roger Saia. Na toe afifio lava i ai le afioga i le Sao Faapito ma Laaulialemalietoa i Falelatai i le Aso Sa, ae le i alu ane ona o le usitai. Ia, ia, lea la. Se Roger Sole, se se i aumai ni tala manino o le tatou polokalame ta te tau, ta te tau fefe e faaaoga atu. Ia, afai o lena le finagalo, ia, ioe. Samoa, e le o so'u taumafai e mimilo pe taufaaleaga. O le tatou polokalame, fasa le vale ae taunuu, na amata mai ae le i afuafuaina le tatou Vaega Faaupufai. Na amata mai lau polokalame o le fasa le vale ae taunuu, ae le i taitai amataina le tatou polokalame. Afai e fia nei le tatou au faafogafoga ma le, ioe, lena e maimoa mai le sao o lau tala lea e fai atu. Ua leva ona galueaiina mai le tatou vaega lea, ae le i faia. O lona uiga, o lea ua talafeagai tonu lava. Ae tele ia o mea na fasafasa ai le tatou vale, sao lelei. Kimberly Tautaiolefue, long time no see, faafetai tele ia le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Marisa Terry, Sivaimauga Jesse, Kipela Leota, Sophie, Andrew. Ioe. Ia, ou te talitonu pe atonu o tau manino ma malamalama lau faafofoga mai Samoa i si vaega lea ua ou talanoa atu ai ia te oe i le aoauli lenei. ina ua 43 minute tea ai le itula e 3, ua atoa nei le itula ma le 30 minute talu ona ou tautuaina oe Samoa i lenei itula. Leai se Ao o le Malo, leai se Faamasino Sili, leai se Failautusi o le Maota, loka le fale, fa mea matautia ia ia i. Aveese ia le a foi, le leai o le Faamasino Sili, leaga o ia na faia tiute o le aso lea. Sa i ai o, le na alu vaai po o tala le fale, leai. Alu loa tapena mai le isi ituala le faatautoga lea na faia. Ou te talitonu, o le faatautoga lea na fai, tapena mai le isi ituala e le Ofisa o Faamasino. E leai la se mea o le a tatou fesiligia ai. Ae a fesili, o ai na le nonofo ai tagata ia i i? Aisea na le nonofo ai tagata ia i i? Malamalama lelei le tagata lea e faafofoga mai. Malamalama lelei le au ofu lanu moana ia e taumafai e toe tau faamalamalama. O le a le mea e toe tau faamalamalama ai le atunuu? O a ni a outou mea e toe aumai e faalanu ai le atunuu? Leai ma sa'u mea aoga a ta fia asamo atu i lena po i le loia lea ma le ulupoo laua ma le la talanoaga. Na o le faanoanoa na ou matamata ma le tagata aoaoina lelei. A ua a sole, sole tafia o la e sole. Tafia o la e pe faafefea ona fai nei faiga. O matuai ou ta le malamalama lava. Ia, ona ou toe agai lava lea i le mea, lea fai si leva masina i le 2 masina, na ou tapena mai ai i le vaega faafelosofia ma le agaga o le Atua. Mea e tetele ia e lua. Mea tau faafilosofia, o mea tau faaleagaga o le Atua. A o le lua foi lea, lea lava e tulai mai i le taimi nei. O le a? O le poto faafilosofia ma le agaga o le Atua. Ma le atamai faale-Atua, atamai faale-Atua, ioe, ma le poto faafilosofia. Democracy, ioe, communism. O i o le ute ia o mea ia, lea e sau ai lava ma sau ai lava ituaiga mafaufauga pulepule tutū ia. A foi lea na ou toe avea lava tatou i tua i le taua. Le taua o le fai mai o Tuilaepa, aua tatou te faailoga tagata. Aua tatou te faailoga tagata ia Saina. Faailoga tagata ia Saina, faapei le faailoga tagata ia Saina. Ina ua tatou, a o tatou feita i le tutumu o tagata Saina i le tatou atunuu, faoa mea tau pisinisi, e sala i le ita le atunuu. Oi, oi se isi a le fiafia. O le pule o le laueleele, o pule o Samoa, ae alu atu le tagata ese pei o aga le pule i totonu, o fai ai lana pule. O ai se a le fiafia? Se aumai ia sou finagalo. Se aumai se poto matautia lena ia oe. Se aumai ia faapea e te alu atu ua fao mai e le isi tagata au mea totino ou fanua. Pe o lou e te iloa, tusa pe pe le o le matou fanua lea e tupu ai mea ia. A o le fanua o lou tuaoi, ou te iloa lelei pai ma lafai lea matou te tuaoi. A ua alu atu, ua fai mai ai faiga a isi tagata. E pau lava le mafaufauga te oi, talofa e, a o fea si aiga o pai ma lafai? Na amata loa lea ona ou tuufesili. O fea si aiga lea sa i i? Aisea? Se leaga o le, ioe, o le mafutaga faale-tagata Samoa. O ana meatotino ia ua ave e le isi tagata. Ae, e ui lava la ina le i afaina ata meatotino, ae lagona e ota tino lo ta alofa i lata neighbor, lea ua faoa ana meatotino. Ae ou te mautinoa foi, o le mafaufauga foi lena o le neighbor, pe a alu atu le neighbor i le isi aso, ua ese tagata ia ua galulue mai i lou fanua. Oo i le isi aso ua alu atu ua tulai mai ai se fale o ni tagata Korea po o ni tagata Saina. Ioe. E fesili foi la lau neighbor lea ia te au. O fea o i ai isi, o fea o i ai se tatou neighbor? O fea o i ai se tama o faafetai sua lea na tatou tuaoi? A o lea ua fai e Saina, ua fai mai e Saina lona fanua. So le tau, ioe, e u tau i le pau le mea. E tau i ivi, e sulu i ivi. Mea o le a? Le lagona o le alofa. Aisea? Se leaga o mea na tō atu i lota tino. O mea na aveese atu i lota tino. A o fea la o le a tatou le tiga ai i ia mea? O fea o le a tatou le tiga ai i Samoa? Se i vagana oe sole ua matua, se i vagana oe ma au ua matua lipiola taua ma le mea tau o le alofa. Ona tatou le lagona ai lea o le mea lea, o le faoa o tatou meatotino. Lea la e omai fai mai, o fea, o aafia ni outou fanua i lenei vaitaimi? Pei o le isi lea tala o lea e aumai. A o lea lava e fai atu le Faasalevale, e le o le taimi nei lea e fai atu ai le tala. E le o le taimi nei. Ae mafai lava ona fai e tatou tala i le taimi nei, leaga o lea tatou te feola. Ioe. O lea tatou te faia, ae a pe a tatou feoti taeao? O ai a faia le mea lea? O ai la a omai faaauau sainigalima ma sainigapepa ia e fai nei? 160 tausaga e lisi atu, lisi atu, lisi atu. Se atunuu tele. Si tamai Samoa la moimoia faapea. E 10 lava aiga Saina latou te faataua Samoa uma. Ioe. Pe le o le atoa foi o aiga Saina e o atu ma fau i tupe e totogi atu ia Samoa. Uma si tamai Samoa. Ua fia ma fia ni Saina i le atunuu lenei o Amerika, ae le taitai aina. E fia ni Chinatown, fia ni Chinatown ua fai i Amerika. Ioe, ae te le vaai, aisea, mausali le system a Amerika e taotaomia ai Saina nei i le tax a le Malo o Amerika. Ma na e foi e pagatia ai i vaega na o Saina, i lea, e le latou te le alofia le tax a le atunuu lenei. Seia, tasi lea tala malie, seia vagana, ioe, le vaega o mea nei o lotu e lavea i lalo o le puipuiga o le fuainumera e taua o le 501c3. Lea la na e le failiga ai ni tax a faifeau. Tele o faifeau Samoa i nei la, ioe, e le o failiga ni a latou tax. A o pisinisi a Saina ia e fai uma i nei. Leai ma se pisinisi na e sao ma ola i le Tulafono lea. A o lea e foliga mai Samoa ia tatou. E le teua i faletupe a latou tupe. E i ai a latou banks i totonu, ioe, latou sefe, e sefe ai a latou tupe ma lafo i Saina. O le a la ia faiga? O ai la o tatou ia e faaletonu? O tatou po o Saina? Ioe, o tatou. A o le augani la le tatou polokalame Samoa, ou te toe fai atu o lau fesili, ua outou fai mai e le i nofo ai muamua o lalo o le faleie. Fai mai ua mataga le avatu o Samoa e pefua le mea na fai ai le faatautoga. Fai i lalo o le faleie ma pei e talie, pei e talie, talie, pei se mea talie. Tiga na fai atu, e le i fanau Iesu i se hotel. Ioe. So lea o le faaola o tatou e le i fanau mai i se mea feilafi. E le i fanau i se fale e i ai ni ona potu. Fanau i le mea e pefua ma le sili ona eleele. E feoloolo le mea lea na fai ai le faatautoga. Feoloolo mamao le mea na fai ai le faatautoga. Masalo pe toeitiiti 100% le eseesega. Ioe. Ae na faataunuu lava. A o lea foi la ua fai mai, e le taulia e le i nofo ai le Ao o le Malo, e le taulia e le i nofo ai le Failautusi o le Fono, e le taulia e le i nofo ai, ioe, e le i taulia e le i faia i totonu o le mea e masani ona fai ai faatautoga. Ia ona alu atu loa lea ma le fesili, a o ai na mafua ai na le nonofo le aualii ia i i? O ai na mafua ai? O ai na mafua ai na le nonofo le toalua lea, le Failautusi ma le Ao o le Malo? O ai na mafua ai na loka le fale? O ai na mafua ai na loka le fale? O ai? Ia, o le tali manino lena e faigofie ai. Oi a faaoso faaoso sole na omai le toe tutū atu i autafa ma foliga mai pei lava e le i aafia ai le mea i i. Pei e le i ai so latou sao i le mea o le tau faaoso lea na fai i le mea lea. Os, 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 manatua i aso ia te Samoa, a. E te faalogo atu loa pei o ni puaa po o ni tagata foi lea e tau pisa mai le isi tuaoi o le fanua. Ia pei o le faiga lea ta te, a, os, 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 os. Pei ta te faaoso faapena ia atamai le taifau tulou. E leai ma se eseesega ma le mea lea. Faaoso, os, os, oso, oso i ai, oso i ai, oso i ai, sui le mea lea, sui le mea lea. Alu i ai lau tama, alu i ai lau tama. Ia na oso loa lea o Satani lafi, ae utia ai i i, ioe. Ae utia ai i i le mea lea. O le leaga la o le utia o tagata ia e toalua, utia faasoloatoa atu ai lava ma mea a le atunuu. A o le maunu lea a le fili. Ia, se iloa ai e le atunuu le sese o se latou leai ma se sese o le faatuatua i le Atua Samoa. Sosolo i luga o le Tulafono. Ioe. A o le mea malie lea. Atonu e te le fiafia pe malie i lau faafofoga mai. Os, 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 os. Ah. Pei e le taua atoa le oso ae pei e faapena. Ah. Oso, oso. Ah. Ioe. E le ta te fai atu leaga pei sa ta faapena foi. Ah. Sa a a oo pe ta tago e faatau lata maile ma le maile a le isi tamaitiiti e pei e faapena. Os, os, os. Pe te taumafai foi lele e faamalosia, e faalototele lata, ioe, sa ta taifau. Faalototele ina ia tupu ia mafai ona tau, ia pe mafai ona alu e oso e a foi, le puaa lea ua vaai atu i ai. Ia po o ni tagata o le amata ona satia le lotofanua i Samoa i na aso. O le upu lena. A o e faafofoga mai oe e i ai ni ou taifau, afai la e te le i faapena, ia ou te le iloa la po o le a le upu na e avea i au taifau. Ioe. A o le upu lena sa ou faaaogaina e au ia. Os, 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 os. E le faaaogaina uma le upu oso ae pei e oso, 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 a. E le pei e le manaia ae ta faaaogaina upu, ae pei e faapena lona faiga. Os, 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 os. Ia a oso atu lava si ata taifau e pe ina i le, i le, i le puaa aivao, a, tulou, ia pe alu atu, ia pe tā e se isi pe, a o taita lea na faaosoa. Os Poppy, os, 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 os. E ta te manao e alu e u le isi tagata. Pe ta te alu e, ta te manao e alu e tau ma le taifau o le isi tagata. Ia ona faasoa lea o si taifau, e alu e feagai lona tino ma taifau o isi tagata, pe alu e taumafai e protect ita, ae tā ai e le isi tagata pe. Samoa, e foliga e malie e faapena lau talanoa ia te oe i le afiafi nei. A ia e mautinoa, e leai ma se mea e sese ai le tuualalo o le tatou polokalame i le afiafi nei. Leai ma se mea e ese ai le tuualalo o le tatou polokalame ma mea o lo o tulai mai i le taimi nei. O ai na le saofai i le Ao o le Malo? O ai na suia le malelega a le Ao o le Malo? O ai na loka ai le Falefono? O ai na le saofai ai i i? A o lea na tautino le solo a le tamaloa i le Failautusi. Fai atu po o le lona tolu po o le lona fa lena o le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ae toe tali mai loa, Ioe, ou te usitaia le faatonuga ua aumaia i nisi upu, rephrase le tala na fai. Tala na aumai i le fofoga o le fono po o le Fofoga Fetalai ua le o toe faaaogaina, ae usitai i ai. Fai atu loa laia lea ma Fiame, ia, ua lelei. Omai ia ia o, omai ia ina o. Leai ma ni upu tiga na ta faalogo i ai i le a uiga na o tala. Ta fefe pe ana o le isi vaega ae faapea le finauga mai. A ia lea ua tau silafia ma ua tatou iloa le gagana e feagai ma lea foi vaega. Le tala o le atunuu, ioe, aua te toatamai ia te au, a ia e faaaogaina ia le mea lea ou te finauina ai. Ma le isi, o lea ua manino le Tulafono, ou ata la i le po lena, ou te vaai atu lava la e faitau mai e le pepa e maiava, a, e faaaoga mai ai e maiava le upu papalagi selected, a, O tagata sui filifilia. O lona uiga, e toafia itumalo o le tatou atunuu? 51 ma le pasene? E i ai se mea faapena? 51 ma le afa? Pe lima. Ae vaai la i le faamaninoga e le sui o le HRPP. Fai mai lana tala, e na te le taliaina le upu lea ua avatu e le FAST. E mai na fai lava lau tala, a o saofafai le FAST ma le HRPP. Ioe. Na fai atu lava lau tala e leai se isi na tali mai ia te au. E sese le mea lena tou te o ma fai. O le a le mea lena tou te o ma fai? 26, 25 matou. 26 outou le FAST, 25 matou le HRPP. Fai mai le alii, e sese. E le sao le mea lena. A na lagona mai lau tala, fai atu, uso, e le se tala a le HRPP, o le tala o le faaiuga o le faamasinoga. Le faaiuga a le faamasinoga. E le se tala na faia e le HRPP, e le Faatuatua i le Atua Samoa. Ua ta fia musumusu atu, ae leaga e le lagona mai ta ita. A ua ta faia faapea na uso, lau tama ulupoo lea, se malie leai, e le se tala na faatupu e le Faatuatua i le Atua Samoa. Ae a? O le tala na faia o le faaiuga a le faamasinoga. O lea lava la e finau i le vaega le 10% lea. Ae e manino lelei ia, ua void, ua le faaaogaina, aveese ma talanoaga. E le toe aafia le talanoaga, o lea e talia le 6%, ae le toe talia i talanoaga ia le sui lea na tau faatu mai, po o le sui tau faaofi. E le toe aumaia i ni talanoaga, aisea? Ua alu ese, ua aveese. Toe le tatau la ona tatou toe talanoaina, a o lea lava e taumafai e tulei mai e faapipii agai i le 10% ia faanunumi le lalolagi o Samoa. A o au lava ia, fiu e toe taumafai se faa... O a ni mea e toe tau faamalamalama mai? O a ni mea e toe tau faamalamalama mai? Ioe. Sole. Ia. Sila, sila i la matou siva, e uiga ese lona faiga. E le pati pe sona nanati, ae mua lava i le siva saofai. Silasila ia i taga le teine o le vaelaalaa. Faamaneene tafitifiti solo tenetene o soso. Aua lava ne i e toe ofo i au faiga e feolo. Na o lou atama e tenetene solo, pei o se po le tua ma le fatafata. Faaumu tavalevale solo i le palapala. Siufoga matagofie o le Punialavaa, ia, ma se tasi o latou faatuga tuai, ia, le Siva Samoa. O le uiga la lena o lau tala, lea la ua fai mai e sese le tala feaveai a le Faatuatua i le Atua. O le a le tala sese? 26 le latou fuainumera, ae 25 le latou vaega. Manino lelei, afai na e faafogafoga mai i le tala lea ou te talanoa atu ai, ae aua le leotele sole. Aua le leotele ae pe toe faasefulu ona fai le tala. Faalogologo lelei lava Laauli ma sui o le Faatuatua, ae aua leai ma se isi na tali mai ia te au. E sese, aua ne i outou toe talaia le tala lea. E 26 outou, ta fia faamusumusu atu i ai. Ae fai mai lona malamalama ma lona poto, lea lava e faaaoga le tina lea o Alofa, o ai le igoa, Aliimalemanu, lea lava na te aumaia. Tiga lava na fai atu, o le court na aumaia le upu, ua void, ua le toe faaaogaina le latou sui, ua aveese. A o lea lava e finau mai le mea lea. O lo latou finauga e 26 still ma le faatuatua i le 26, ona aumai loa lea o le mafaufauga, se i faafogafoga mai lava. Se aumai lea se i omai, e omai, ona faatoa mafai lea ona usu se fono a le Palemene o Samoa. O lea e manino a tatou faavae. Ioe. E le faapea, a na faapea, ioe, e le, o leaga ua aveese le sui, le latou sui lea, aisea? Solitulafono le faiga na ave ai i totonu. Solitulafono. Na ala ai ona faapea e faatali se i uma le mea, e leai se mea faapea mai faatali. A ua ala ona faatali le 10% i palota laitiiti, ioe, ona e le o toe faaaogaina le latou sui lea. Ua void lona nofoaga, ua togi i fafo. A o lea lava e omai ma aumai, fai mai lea o le alii o Leulupo'o, tulou, se i ou faaaogaina pea le mea e galo ia te au lona suafa. Leala, ioe. Fai mai Leala, e 26 latou, 20, o le latou manao la, ua uma ona fai i le sao faapea, ia omai e tuufaatasi ona faatoa mafai lea ona valaauina, sau loa ma le Ao o le Malo ina ua atoa i i le mea lea. E faautala i ai. Sue atu ai ma le Fofoga Fetalai i le 26, 26, faafefea ona sui se Fofoga Fetalai pe a tai fuainumera? O fea e omai ai ma ia ituaiga mafaufauga faapea? A le malamalama uma le atunuu i le mea lea o lo o taumafai i ai. E natia fua le le fia o ese. A o le mea moni lava lena. Mumusu e o ese. Aisea? Ua umi, ua umi o nofo ai i i faamanuiaga ia. Ma e le faigofie i se tagata 40 tausaga o saofai ai i mea ia. Tiga lava na fai atu o le agaga o le Atua lea ua mananao e o ese, ae finau pea, finau pea. E finau mai foi la Leala i le itu lea, i le faitauina, i le faitau tutusa o latou e tai 6, e tai 26. Ae finau mai foi maiava latou ia i le faaaogaina o le faatoa ou iloa ai foi i lea ua samania nisi i le vaega lea o le solitulafono lea, contempt of court. Lea la faatoa ou iloa lea ua samania nisi toafa. Ae fai mai maiava, e le talafeagai, o le threatening, o le tau faafefe, o le tau faamata'u, le igoa o le mea lea ua samania ai le, ma le 85 itula lea ua aumai. O le a le uiga o lau tala? It's a threatening. tau faamatau. Ae alu atu taatia se 30 days note i luma o lou fale mo le eviction. O le a le mea lena? Se tau faamatau. Se tau faamatau ia i tatou le lou alu atu ua saofai mai le pili a le loia, saofai mai le note mai le loia, by Friday you're out of here. Leai, e le se tau faamatau. A o lea na ui mai i le tala a le loia, a o le loia o le you're one of the best lawyers in town. Ae sau mafaufauga, afio la e soli matua oti lava. Ioe. A o le sila mea malie na na mao mai le talanoa ai foi a Rimoni. Ua musu le latou taitai e soona talanoa i mea faapolokiki i luga o le o le o le media. Sau ai loa ma le upu lena, lea ua aumai ai le faatagana, faataga, faatoa aumai ai ia i matou le faatagana for how long? Lea la ua manino, lea la ua tatou iloa le mafuaaga e ala ai ona ona le lea faatoa mamulu i le faatagana i le ina ua alu se isi e toe matamata atoa le talanoaga lea na aumai i luga o le social media, ioe, Maiava Visekota Peteru, ia ma le susuga ma le afioga i le alii faipule ia Leala Rimoni. Ioe. Lea faatoa maua i i le faatagana. A o le fesili, aisea nei tausaga e tele na matua, lea la ua manino i i le mea e tau o le dictatorship, mea tau o le pulepule tutu, ina ua vaai atu lava ua hopeless le mea, moomia nisi tagata e fesoasoani. Ua aisea? Ua faasolo ina mai ai, ua faasolo ina faaletonu, aisea? E le mafai ona amo toatasi le mea. A o lea faatoa tatala mai nei, ioe, faatoa tatala mai nei, ua muamua i luma le taumua o le Tuiapai. O lea ua tasi le nofoa e sili ai faatuatua i le Atua Samoa. Ia a toe apaapa mai nei e toe aumai ia vaega ia i luga i i e faamalamalama. O a mea e omai e toe faamalamalama? Na o le nenefu ma le atili ai ona nenefu mea i le toe omai i luga e taumafai e faamalamalama. Ia vaai la le nenefu lea, alu alu lava le tala e sau ai ma le faamatalaga lena. O le matou taitai ua tau faaeteete i mea, a o lea ua tuu mai le faatagana ia i matou. All this time, their finger was up here. Ioe, mea matautia mea ia. Toe faamatala mai lava e latou e toe maileia lava i tatou ia upu ma tala a tatou te tautatala i ai. O tala e faamatala mai i ou fofoga ma lou gutu e toe maileia ai i tatou. Ia vaai foi le, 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 le ata o le lima tagata, lima tina. Lele ua matamata leaga e le o i ai sau IT i le taimi nei, manu te tago tuu atu i luga. Ioe, le poloaiga lava lea na sau sao lava i le fofoga o le, o le ua matamata uma ai le lalolagi. Tusa pe oo i le 55 e lima tagata, lima tina e leai ma se ono e uma lelei lava le talanoaga a le afioga i le Palemia, leai ma se ono ioe na lala i luga o lana vaega lea. And what now? O le a le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei? Ioe. Mo au lava ia, e mafai ona ou vaai e sasi i ina le vaai a le Tulafono, ae ou te le toe popole au ia i na mea ia. Ua, pe tatou te toe talanoa i fea i le 6 lea ua pasia, ua toe maumauina le taimi. A ua tatou talia ma le faafetai. Pau lava lea o le faamasinoga o lea ou te iloa na manumalo, ae te vaai o taimi uma lava e talanoa ai, e talanoa talanoa le au ofu lanumoana ia. Pau lava lea o le mea pei o le latou auupega lea o le 10%. Pei o le latou auupega lea e faamatala ai lo latou sao i mea uma. o le 10% lea. Tiga na vaai atu ua leai se, ua matua leai se faamoemoe o le 10% lea. A o lea lava e pei ua e aumai e taulagi mai lava, taulagi mai lava. Ia, Samoa, ua atu le tatou taimi lea ua i ai 14 minute e tea ai le itula e. Se tasi se tatou pese lea, ia, ona agai mai loa tatou agai atu i le faaiuga o le tatou faamoemoe ma le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Pogisa faapea ona puniti o le la. Ua aoao le lagi o le timu foi e le muta. Ua fiti lona moega ua tofa ai Paloimata. Fetilofai solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papamafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Seia alofa mai o lou ola ua le mafai. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaiina o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae o ulavalava e le taina. Punou ma savali leai se upu e fai mai. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Mapu mai le paolo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Masiorka. Ooh, I cried myself. E au Ripios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se pomo Le la mai loa o le tama se whaala i te Ina pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le au Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma le sa le au Rupert Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le L Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. L Rupios Junior Market. Ia, e le gata foi la i le tautua i le faleoloa i so o se oloa, ia o le mea tausami vela, mea tausami mata. E te maua ai foi totonu i i le auaunaga a le Western Union i le tautua lea a le Al Rupios Junior Carniceria Market. Maua ai totonu a faapea e tau fia lafo sau tupe i Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Aikupito, po o fea lava o le lalolagi nei o i ai ou tauaiga, ia agai ane i le Al Rupios Junior Market o lo o i ai totonu le tautua ma le auaunaga a le Western Union ma le Rias Money Transfer. O lea ou te le o vaai atu i se latou rate i le taimi nei, ia ae pei e tasi lena vaega taua Samoa o le tautua si vaega sia, aua ne i galo ia i tatou, ioe, leo ane e auauna e fesoasoani i le tautua ma le auaunaga lea, tele se taua foi o lea mo le tatou alaleo nei. Ia, e le gata foi la i le tautua a le Al Rupios, ae o lo o i ai foi la le vaega lea ua taua o le Performance Auto Sales o le fale taavale. A o manatu e suia lou sa pe tau faatau sou sa fou mo lenei tausaga, ia valaau ane i le telefoni 562 695 6900, ia po o le telefoni 909 632 6561. Telefoni feaveai po o le cell phone 909 632 6561. Valaau i ai telefoni na fesili mo le alii pule Aike po Ike Manda. O le alii Initia, lelei lava si alii e matafiafia, ia e mafai foi ona fesoasoani ane ia te oe, lelei, le lelei, leaga matua leaga credit, talia lelei oe. I le lona tuatusi lena 1154 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. Ia, lea la ou te vaai atu i le ua faailoa mai tatou rates ia, faamolemole mo le silafia. O le Western Union, $2.43, o le RIA e $2.42. Agai loa i ai i le faleoloa le Al Rupios, Ioe, pe a faapea e lafo sau tupe i Samoa i le aso, o le latou rate lena o lea ua tau mai, 2.43 le Western Union, le Western Union, $2.42 ia le Rias Money Transfer. Ia, manatu faapena foi la i le tatou polokalame foi le si vaega lea e taua mai le aumaia le tatou le taro, le frozen taro, ia o le vaega ua taua o le taro hut. Le gata la o le ae sau faatasi lava ma le koko Samoa. Ioe, fesili mo le tamaitai o Foifua Atoafa. Ioe, o latou lena o lo o faatautaia po ua taunuu mai le container o lenei masina pe leai, ia ae valaau ane i ai, ia mo le faamalamalamaga ia o le latou foi vaega. Ia, o lea ua ou tilotilo atu i le tatou taimi ua i ai, ua 25 minute e tea ai le itula e 4. Lona uiga e le o toe mamao lau le tautua mo oe. Faatalofa atu foi Fia Tauvao lea ua to mafuta mai. Le Afu Timani, faamalo lava le tautua atunuu i lau susuga. Ia, manaia le polokalame ou te fiafia lava. Ia, faafetai tele le Afu, ia, mo le fiafia mai i le tatou polokalame. Helen Gaono, pei ona ou faamalulu atu le mamalu o le tatou afia ma le tatou au mafuta i lenei itula afiafi, ia, faigata tele ona ou fai si toatele o outou ma comments ua aumai, ia, a ua le oo atu i ai, ia, lena e te silafia. Ae lelei lava le faitau ane le isi ma faitau ane le isi ina ia malamalamaaga, ina ia i ai se malamalamaaga i mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu. Ia tatou te fiu lava la saili le mea e tau o le gasegase o Malo, a lea ua fai atu, a tatou liliuina nei i se i le gagana Peretania, it doesn't make sense. Pe a tatou faapea Samoa is a sick country. O le tatou lava tilotilo i ai, o le gasegase o Malo ua maua ai le tatou atunuu i le taimi nei. O le a le gasegase? O le gasegase tonu lava. A e fesili mai ia te au, oe lea e te le i faalogologo muamua i lau polokalame, a e fesili mai ia te au po o le a le gasegase, ia mo lou silafia, e le mafai la ona ou avatua le gasegase ia te oe lenei, seiloga ou te tataia oe i tua i le amataga e afua mai le gasegase ona faatoa tau manino. Aua a ou fai atu nei ia te oe i le taimi lenei o le gasegase, e au ona e ita ai ia te au, e au ona e le fiafia ai ma faaali mai foi sou le fiafia. Aisea? E sao oe, leaga e tatau ona e malamalama from the beginning, ona faatoa manino ai lea o le vaega lena. A ou fai atu nei ia te oe, o le gasegase lea e gasegase ai le tatou atunuu, fia pule. Gasegase tonu lava lena o lea o lo o fai ma faafitauli i le tatou aiga, i le tatou atunuu i le taimi nei. E nenefu i ai le vaai a nisi tagata, e le oo i ai le latou vaai. Ioe, o nisi foi tagata e malamalama lelei ai lava, a ua manatu lava faapea, tatou alu ai ia faapea, tatou alu ia faapea. A o le uiga la lena o le tatou polokalame, aisea? E leaga e le malolo, e faaifo'i o le le malolo o le fili, ae le malolo foi le alofa ia. Leaga o le taumafai lava lea, e faaifo'i o le fia faamalamalama mai e le HRPP o lo latou foi vaai, ae le mafai foi ona le malolo ai le alofa e faamalamalama le mea ua sese ua agai i ai. Ioe. Ua lea na ou fai atu, o le HRPP e le faapea na manaia lona tau amatamaiga. Na matagofie lona aumaiga mai le amataga o le HRPP. Ina ua tulai pea ma tulai pea le, ona agai mai loa laia lea. O i ai i lou talitonuga Samoa, ina ua tulai mai le vaega ma latou mafai ona suia le date, suia le aso, suia le aso ua valavala ai nei tatou. Sa masani ona tutusa aso o Amerika ma aso Tutuila ma Manua ma aso o Upolu ma Savaii. O le amataga lena sa i ai. Ia ua salia, silia nei ma le fia tausaga, po ua lata i le 10, 20 tausaga talu ona eseese. Aso Gafua Tutuila, ae Aso Sa, ioe, ae Aso Sa ia Upolu ma, pei faapena, ua le tutusa. O le suiga la lena, o i ina na amata ai ona ou vaavaai i le tuiga e oo i ai le lalolagi aemaise lava Samoa. Na uma loa ona sui malie atu lava mea ia, sui atu ma le isi mea, sui atu ma le isi mea, ua vaai atu, oh, here I am, I have all the power to do anything. Ioe. Na uma loa ona sui atu lea mea ma manatu lava ma through, sui atu lea mea through, sui atu lea mea through. Ia o le ituaiga mafaufauga lena ua tulai mai. Ah, o le mafaufauga loa le mea lea ua oo mai, o le mea ou te fai atu ai Samoa, ia outou faalogo mai. A i se a ua outou le faalogo mai lea ua uma ona sui le taimi, uma ona sui le aso, uma ona sui le auala o taavale, ae o fea la le isi mea lena ua uma ona outou suli tetee? Ioe. Ma le le iloa, tele o le afaina o Samoa i le tele o nei suiga. E i ai suiga e tatau ona fai, e i ai suiga e le tatau ona fai i Samoa. Ia o le uiga lea o lau tala, e toe tatai lava la i tua i le a? I le root o mea uma, komenisi, temokalasi. O le a le, e tutusa uma i tatou na faia e le Atua. A o agendas, o a agendas, o faamoemoe tulimatai. O le a le faamoemoe tulimatai o le komenisi? Pulea le lalolagi, na te pulea, pule. O le a le faamoemoe tulimatai o le temokalasi? Ia tumau le saolotoga o le tagata. Vaai ese le matagofie ma le eseesega o le lua na. Tele le eseesega o le lua. Tele le eseesega o le lua o agendas na. A e le malamalama ai la i le amataga mai o mea uma. Ioe. Ia na tutu le mea lea na ala ai ona ou avatua le mea, o le a? O le a le faavae o Samoa? E faavae i luga o le a? E faavae i luga o le a? E faavae i luga o le Atua ma lana aoaoga faakerisiano. Na taunuu loa le talalelei i le 1830, o i ina e mafua ai le suia o mea uma. Ioe. Aveese ai foi mea o tupu ma papa ua le o toe agai ni tagata, ae fai mai le tala a le Malietoa i le tausaga e 1847, ou te alu ifo i le manava o le eleele ma outou paia ma mamalu Samoa, o a ni tupu o ia te outou, ou te alu uma au i le eleele, ae tapuvae tasi i le Afioga a le Atua. Lea la e faavae ai tatou. A o le a le mea ua tulai mai? Lea ua faaleiloga ana momono atu ma le Confucius. Lea ou te pesepese pea ma e le mapu ai lau pese i mea nei. Lea ua momono atu ma le Confucius Institute, na ua amata ona i totonu o le Universite o le tatou atunuu. O le a le faamoemoe o le mea lea? Leai se mea e tasi na te lualuagia le Christianity i totonu o Samoa. Aisea? Leaga o i ina e maua mai ai le faavae o le atunuu o Samoa. A o le a le mea la ua amata ona lualuagia ai? O le a? Confucius, Confucius, o le philosopher. Ioe, pei o lea na ou faamatala pea ma ou faamatala pea, ma e le mapu ai lau, ioe. Atonu e fasafasa lava si mea, ae faaaoga tatau ane se isi i se isi taimi. Faaaoga tatau lava e outou le tupulaga ma sausau ma laulau le malamalama lena ua i ai. Aua ne i seetia outou i le Confucius. E lelei lo outou iloa ma malamalama i le gagana, ae le aoga, ioe, ona tatou mulitaia ia Tulafono. Leaga o le Tulafono a le Confucius, e ono aafia ai tatou i le aoaoga lena. Aisea? O le philosopher le tagata lea. 51, 41, ioe, i te ua galo ia te au, before Christ. Ua leva la le mea tau, le mea tau komenisi. Ioe, ua leva le mea tau ola faafilosofia. Ioe, o le tagata o le Saina le tagata lea, matua mamao ia Amerika ma lana faigamalo, matua mamao ia Samoa ma le Pasefika atoa. Pe afai o lea tatou te talanoa i le mea tau o le BC, before Christ. Ioe, Samoa e lelei ona pupula, atamamai ma vaai le tulaga lea. O Samoa lava ia e tasi lona faamoemoe ola i le soifua faaleagaga na o le soifuaga faakerisiano. Pe te EFKS, pe te Metotisi, pe te lotu Pope, pe te lotu Aso Paia o Aso e Gata ai, pe te lotu po o le a le ituaiga lotu patipati po o le a le ituaiga lotu, e tasi lo latou talitonuga, ioe, o Iesu na fanau mai e maliu ma toe tu, ia ola le lalolagi. O i la, o i la i le e faavae i ai lo tatou atunuu. A o le Confucius la, e le faavaea la i le mea lea. E ese lo latou talitonuga. E ese lo latou talitonuga. E talitonu i faiga faakomunisi ia tatou te talanoa i ai. Ioe, e talitonu i mafaufauga faafilosofia. Ae tou te tilotilo i ai, le tatou atunuu, e honor e le Atua le soifua faakomunisi. Ma aisea? Leaga e malolosi a latou Tulafono. O tagata galulue, e honor e le Atua le soifua galue o le tagata. E le faapea la le tagata Saina, o lo latou manuia, o lo latou lava iloa ma lo latou malosi la le tino, leai, e galo ia i latou. Le Atua lea na faia Samoa ma latou, e honor e le Atua lo latou ola galulue, ao ma le po, ao ma le po. Ae le faapea ua matautia ai so latou talitonu i le Atua. E leai. E ese lava lo latou talitonu ma lo latou iloa o le Atua na faia i latou. O le 98 po o le 99% o Saina, e le talitonu i le Atua lea tatou te talitonu i ai, na faia i latou i le palapala ma le eleele. Atonu e toalaiti lava ni tagata ua convert, ae mo le taimi nei lava, o lea ou te tautino atu Samoa, e le i taitai oo. O le mafaufauga lava lea, lea e mafaufau ai Saina, lea lava ua sosolo mai lona soifua fia pule lea. Lona soifua fia pule lea. Ioe. E le o tulaga lelei i le vaai a le tagata Samoa. Malamalama nei, manino nei i le taua o lou silafia Samoa. O mea ia e tatau ona au. A o aooga lau fanau i Iunivesite o le tatou atunuu, e le se mea leaga ai le o e aoao le gagana Saina, o se mea lelei, o se mea manaia. A o lamatia foi lo tatou ola, a o lea tatou te malamalama i le gagana ma latou taupulepulega, ina ia aua lava ne i... E taua la. A o metotia ma aikia ma mafuaaga o mea uma ma latou auala eleelea e fai, manatua, o Saina lava e le talitonu i le Atua lea e te talitonu ma ou talitonu i ai. Lea e te faavae i ai, ou te faavae i ai. E le talitonu i ai le tagata Saina. Ioe, a lea la ua avatu le Confucius e lualuagia ai lou mafaufau faakerisiano. Ioe, in 5 years times ua na iloa lea, then you will see where I'm coming from. E le sese le fasafasaga a le vale o lea o lo o taumafai atu. I o tatou mataala i mea ia, ou te pesepese pea ma ou pesepese pea Samoa, leaga la o lea la a aumai loa i luma i i, e fesili, aisea ua ala ai ona ou fai atu o le faamai le mea lea ua, o le siama lea ua mamai ai Samoa. O le siama lea o le fia pule, e le se siama na tupu ae ma o tatou tagata. O le siama na avatu i fafo nei, na lelea atu i fafo i atunuu komunisi ma toto i o tatou laueleele. Ioe. O le siama fia pule lena e tatou te tilotilo i ai. E te faalogo i le gagana, e te faalogo i ana mea e fai, e sisio, tiga na iloa atu e sese le mea la e finau mai. Ae taumafai lava e taumafai e a, e manova le mafaufau o le tagata Samoa. O a isi paupau e toe faamalamalama? O a isi mea tatou te taumafai e faamanino, ia, e faamanino mai Samoa? A lea ua nofo amu ia i tatou Samoa. Pau lava lea o le mea, a o le mea foi lea o lea ua umi ai ona finauina, o le a? O le siama lea ua pisia ai le tatou atunuu, siama leaga. Ioe. E 7 times, 7 times, 7 ia lea, le Koviti-19 faatoa maua le siama lea ou te talanoa atu ai Samoa. O le a le siama? O le tama o Fiapule. Ae le se sese, o le siama e alu atu i le agenda a le atunuu komunisi. O le a le agenda a le atunuu komunisi? Na te pulea le lalolagi within 100 year, from 1949 until 2049, this century. This century. 2009, 2007, 2009, o i ina e taunuu ai le miti ma le mafaufauga o le tagata komunisi na te pulea uma ai le lalolagi, including America, e aofia ai ma le atunuu lenei. Ia vaai la i ai. Afai e te, mea na tau ai leaga ua fai si umi na ou talanoa ai i le mea. A ou toe fai atu nei la le siama ia oe lea faatoa e faalogologo mai, e te i lau faalogo. Ae leaga o le isi ua leva ona ou talanoa mai ai, na ou talanoa mai ai. A ua a nei? Lele ua sao, lele ua sao i le tele o atunuu o Aferika. Lele ua sao i atunuu o le tatou i le Pasefika. Ioe, aapa atu Saina ina ia ia pulea le Pasefika, e le na o tatou Samoa. O le atu Pasefika atoa le faamoemoe o le plan lea. O le plan na te pulea le lalolagi atoa. E ala ai ona taua e au le siama lea, o lona igoa lena o le siama, o le fia pule. So e le faapea la o tatou te feita i le Tuilaepa ma le, o lo tatou alolofa le mea lea e fai atu i ai. O upu o le alofa lea e fai atu ai. Ae le o ni upu, ia, pule ia oe i ni au palau vale mai. Ioe. A o upu o le alofa lea e taumafai atu ai pea aso uma, aso uma, aso uma. Ma e le fiu foi le finau alofa i mea ia. O lau talosaga i vaega o le HRPP o lo o toe taumafai e faamanino mai nia, pau lava lea o lau tuualalo. Aua le toe maumauina ni taimi e toe ioe, toe faamanino mai ni outou finagalo. E maumau ai le taimi. Aisea? E atili ai ona iloa le vaivai o tatou. E atili ai ona iloa le mea e tau o le pulepule tutu, dictatorship. Afai ou te talanoa i le upu lena, ona ou te malamalama mai le root word e sau ai. Ioe. Ou te malamalama i le amataga o mea uma e afua mai ai le mea lea. A e mataitu Samoa i le taimi nei, e lua lava puleaga na o lo o tamomoe mai ai. O le a? O le puleaga muamua, o le puleaga lea ua ou fai atu ai, o le puleaga o le poto faafilosofia. E afua mai luga o le mea lea ou te talanoa atu ai, o le Confucius Institute. O le tagata, o le philosopher, is a Chinese man. Ioe, ua taua faapena, Confucius. Tatou na i le Universite o Samoa i le taimi nei, e te malamalama lelei i le tala lea ou te talanoa atu ai ia te oe. E le manino i ai le toatele, ae manino i ai tamaiti o lo o aooga i le Universite a Samoa i le taimi nei. Ioe. Ina e alu lea saili le mea e tau o le Confucius ma le mea e sau ai, e le i fanau mai Iesu. Se i vaai i le matautia o le mea. Ae o lau molimau lea i le temokalasi, democracy. Afai la o le matua lea, ou te talitonu, a faapea e i ai le alofa i le democracy ma le saolotoga o le tagata, meaning democracy is way older than what? Is way older than Confucius. How? How do I know? How do we know? And then we will all go back to the Genesis. Genesis. We can all go back to the Genesis. Le amataga o mea uma. The beginning of everything. O le a le mea na e faamatala mai ia te oe? Demokalasi. Democracy. I le creation. Uma ona tuu lea o le tagata i le faatoaga. O le a le faamoemoe o le tuu o le tagata i le faatoaga? E iloa ai i ina e le tagata lona ola saoloto i mea uma o le faatoaga. But there's a limit. Ioe. E i ai le mutaaga o le saoloto o le tagata. A o le aoaoga foi lea mo tatou uma lava, Samoa a e faafogafoga mai. Afai o le democracy ia faatumauina lou soifua saoloto ma lou ola saoloto, there always a limit in that freedom. O le a le saolotoga? O le saolotoga tatou te faia, that's the freedom that we do things right. It's not a freedom that we're going to do anything that we want to. No, absolutely no. Absolutely not. E le o lena le faamoemoe o le saolotoga, democracy. Ioe. A o le a le faamoemoe Samoa? O le faamoemoe e faaaoga ai le mea tau o le mafaufau atamai. Ae le o le faaaoga ai le mea tau o le poto faafilosofia. So now we know. Now we all know that democracy is much older than way older than the communism. E matua mamao le democracy nai lo o le communism. A le faatoa fanau le communism i le taimi lea. Ae te iloa le mea malie. E te iloa le mea malie. Faatoa fanau i ae na activate mai foi i le Kenese le mea tau o le tagata fia pule. Aisea le mea na fia pule ai le tagata? Aisea le mea na fia pule ai le tagata? Fia atua le tagata. Na fia atua loa le tagata, pau loa i ina. Aisea? Fai mai le gata, tago i ai. O le taimi e te pai ai, pupula ai loa i ina maufela. O le taimi e pai ai i ina i le, tago i ai. Ae oso a oso i le itupa vaivai. Ae a pe a se i faatali se i sau le alii o Satani, o le alii o Atamu. Ae na sue au, sue sue apu ai i ina. Se itu vaivai, o si mea vaivai o Eva. Aisea? Leaga ai ana alu i Atamu e faatau, e umi o faataututū. Pau le vaivaiga o Atamu mo le faaosoosogofie. Ioe. E faapena se lagona Samoa. O i ina e afua atu ai le tatou polokalame ma le siama ua faagasegasea ai lo tatou atunuu. O le siama ua fai ma faagase, ua fai ma faamai faigata, ua faamaimaia ai Samoa ma le Pasefika. Ioe. So e le o se faamai na avatu e au, pe aumai e oe, pe se faamai na tatou faatupua, a lea ua manino mea uma i mea e alu atu ai le faamai. Lea ua manino le mea e alu atu ai le faamai. Samoa le atunuu pele. E lelei lo tatou mataitu i mea ia. So o se taimi lava e toe aumai ai le polokalame a le leitio si au uo lea i Niu Sila i Ausetalia ma nisi o le e uma lelei ou te faalogologo ai. Ou te respect ina le latou foi view, ae ou te le toe taliaina. Mea na lea na ou matamata ai ma ou faalogologo ai. Fai mai nisi ia te au, ae, e le mea faalogologo e fatu, ae, o oe lena, e ese oe, ese au. O au ou te fiafia ou te faalogologo ai. Aisea? O lou faleaoga lea. O lou faleaoga le mea lea. A e, e le, e, aua ne i faapea e feteenai le faatuatua i le Atua Samoa ma le HRPP, ona tatou le faalogologo lea i le HRPP. O au, ou te faalogologo i ai, uma lelei lava ou faalogologo i ai, toe faalogologo ma faalogologo ma faalogologo seia oo lava ina ou manino ma ou malamalama atoa. A o lau lui foi lea ia te outou, a omai e faamalamalama mai, ou te, pau o le mea o le latou approach, fai mai e omai e faamalamalama, faamalamalama lea, ioe. Ia ona ota nofonofo lava lea seia ota malamalama i le sese, le mea la latou te taumafai e mimilo i ai. Vaai le tele o le mea lea ou te toe avatu ai lava lau tala i le mea lea. O la ua malamalama lava, o alii ma le manu is totally out of the scene. Well, it's totally out ma le plan. A o lea lava, so se taimi e talanoa mai ai, e aumai lava le igoa alii ma le manu. E aumai lava le, aisea? Ina ia taumafai e faamaonia ai le 10% lea. Ioe. A o lea lava, ana faapea e mafai ona lagona mai au, ou te fai atu, please don't include alii ma le manu anymore i a outou faamatalaga. Ona manaia lea, ona manino lea. Aisea? Leaga e le i fai, e le i fai atu Fiame e ave, leai, o le faamasinoga na fai atu, e aveese Aliimalemanu. Ioe, she's out of the game. E le o toe i ai i totonu o le taaloga le teine lea, ia le tinā lea. So, aua la le toe aumaia, aua ma le tele ai o mau tala e taumafai e faamalamalama. Ona o le taumafai e faapipii, a o la ua fai mai le faamasinoga, ua void, ua aveese. Ah, ua uma. Ua leai se mea toe, ioe, mea la lena lea na taumafai e faamalamalama mai. Ia pau la le mea o lou tutuli ai loa i ina, ou te le toe fia faa, aisea, leaga o lea e fai atu e le o toe i ai i i Aliimalemanu, a o la e lava la, so o se taimi lava e aumai lava, ma aumai lava, ma aumai lava, ma aumai lava. Samoa le atunuu pele, a o e toe faafogafoga i mea ia i le taumafai, pau lava lea o lau tala e fai ai, o Aliimalemanu alofa is no longer in the game plan. She's out completely. Ioe. A lea lava e aumai e taumafai e faamafolafola mai ma le 10%. Mo au lava ia, ua alofa le faamasinoga i le RPP ma le 10% lea. Ia, e pei e faapena se lagona o le tatou polokalame, ua ou vaai atu toe 10 minute ta le itula e 5, ona o lea lava e tau faatalitali le tatou tala fou mai Samoa. Ioe, o lea ou te vaai atu na o le filiki mai o le tamai lima o le tatou fai news. Pei o si mea lena o lea ua tuai ai ona atonu e uma atu le 10 minute lea ua oo mai tatou tala fou mai Samoa, ia ona ou taumafai loa laia lea. Ae se i fai ma vae se tatou foi pese, ia fai mai sina au siva i le taimi nei. Aua le tuli muliao, ae tuu le tuli muliano, aua le foaga o lo o lalovaoa i i ma o, logo ia o le fua ma le pao. Samoa ua tinio, ua atoa tino lau auapo, le agava taualea ma lou tino i Malo. Samoa ua tasi i lou toa le manu Samoa e. Ua ao ai nei Samoa, Samoa i Sasae ma Sisifo. Ua oso le fetuao, ua susulu atu i Numamao. Ioe. Manaia foi le faiga o lea pese pei e amata mai luma ae faaiu i tua. E salasala aso, o isi aso e amata mai tua, ae o isi aso e amata mai luma. Ua 55 minute tea ai le itula e 4, ua 2 itula ma le faatoe 19 o minute totoe. Ia ona o tatou taumavae lea. A oo atu lava i le taimi lena e le i oo mai tatou tala fou, ia atonu e oo atu i le taimi lena ua pe a oo mai le tatou polokalame masani o le a foi taulogologo, ioe, feagai ma le susuga i le alii faifeau ia Sepulona Tanuvasa i le itula i le afa o le 6 i le afiafi nei. Na ou amata i le upu lea Samoa, pala le maa ae le pala le tala. Po o le a le finagalo o le Atua i lou soifua ma lou ola? O le a le taimi e uma atu ai tatou ma le lalolagi? Po o ni nai itula o muamua, po o le vaiaso fou, po o se aso o lenei vaiaso, po o le tausaga fou, pe toe 10 ni tausaga, pe toe fia sefulu ni tausaga. A o le faamoemoe maualuga, ia fai so tatou sao mo lo tatou atunuu. E eseese uma lava taleni ma agavaa. Ioe. E eseese, e le tutusa tagata uma ma lo latou, ioe, valaauina i le olaga lenei tatou te ola ai. Ae o le mea e te faia e mafai ona fesoasoani ai le isi tagata, o le mea e mafai o se tala e faaola totoga i le isi tagata, ua lava lena ma totoe. O le uiga o le tatou polokalame, aua ia tatou te vaavaai masei, aua ia tatou te faitau masei, aua ia tatou te finau po o ai e pulea mea nei o aiga. E le mafai ona aveesea leaga o le natura lea o le soifuaga foafoa a le Atua. Tatou te feita uma lava. Ioe, tatou te alolofa uma lava. Ae tatou te ola faufau loa, o i ina e taoto ai le faaletonu. Aisea? Leaga o mea ia o lo o tulai mai ai Samoa i ona po nei. O le manino o se mea, ae taumafai lava e faufau, fafau, faufau, ma fafau ni mea, ioe, ia mafai lava ona faamalieina le tagata. Ona aumai loa lea o le tala, ia faamalieina le Tulafono. A o ai na faia le Tulafono? O le na fai e le tagata. Ioe. Lea la tau e omai le HRPP ma le ma le latou lea mafaufauga, ia o latou umia uma lava mea a le atunuu. O lo latou mafaufauga lea lea ua tapena ai i le taimi nei. Ia o latou umia le pule o le atunuu atoa. Ae e le faapena la le faatuatua i le Atua Samoa. Ia toe faafoi Samoa i le mea o le soifua saoloto. I lona soifua. O le eseesega o genders o vaega ia e lua. Tele au uo ioe, i le HRPP, o si faifeau foi le ma te galulue atu i le ulupo'o lea ma te galulue atu i Samuelu. Ioe, 100%, 105% HRPP. Ae o le maua va fesootai, ua na silafia foi au, e leai, e leai ma se iota, ua ou alu ese lava ma le HRPP, ioe. I completely moved. Ua ou alu ese completely. E le o i ai ma se pasene. A o lea foi la e iloa e le faifeau, e matua 110% lou lagolagoina. Ae a ma omai lava i totonu i i le galuega o lo o faia i totonu i i, le lagona ai le mea lena. E ma te le feeseeseai i ni lagona, leaga e le fausia i ni Vaega Faaupufai i lo tatou va feagai. A oo lava ina fai lau molimau ma le mea e te manatu ua e fai ai lou sao mo le atunuu, ua lava lena ma totoe. Ae le o se mea tatou te fevaevaea'i ai i la le tino. Ioe. E le o se mea tatou te fevaevaea'i ai. E voice, we, ioe, you have to voice, I have to have to voice my opinion too. E voice lava le opinion o le tagata ia i le mea ua manatu ma talitonu i ai lona mafaufau, ae le faia ma mea tatou te feeseesea'i ai. O le taua lena o nei mea. O le taua lena o le lagona lea Samoa. Aua ne i faia le fevatai o mea ia, a ia fai i ai so tatou sao, fai i ai so tatou sao vaai, e le o sao le mea lena. E le o sao le mea lea tatou te mafaufau. Ua ala ona ou fai atu e le sao, ua pulea faakomunisi lo tatou atunuu i le taimi nei. A o le alofa o le Atua ia Samoa, e le saofia ai mea ia. Aisea? E iloa lelei e le Atua, o ia na tuua le fasi eleele le la i Samoa, faapitoa mo le tagata Samoa. E le i tuua e le Atua le mea lea i o i Samoa, ma se faamoemoe e o atu nisi fao ese mai lima o lo tatou atunuu. O le ala la lea o le tulai mai o le a foi, o le faatuatua i le Atua Samoa. Aisea? Ua tagi le Samoa. Ua tagi Samoa i ona eleele. Ua lagona e le Atua le tagi a le Samoa. Ua faafofoga le Atua i le oi, ua oi tagata Samoa. Aisea? A faapefea nei a matou meatotino pe a o matou feoti atu? A faapefea nei o matou fanau ma augatupulaga fou pe a oo ina omai isi atunuu tetele ma faoa a latou meatotino? O ai a fai ma latou le Alii ia mea na e foai mo i matou? O le mea na e tuu mo le tagata Samoa, e te le i tuua mo se isi lava tagata e fai mona tofi. O le tuu a le Atua na tuu faapitoa, ioe, i le ogasami lea mo le tagata Samoa. E le i tuua faatasi lava po o se, po o ai lava, po o Isaraelu, po o Toga, po o Fiti, po o ai, leai. Leai ma se isi. Pau lava lea o le tagata na afua ai na tuu e le Atua i o i laueleele ia, ia, ia oe Samoa. Ia, ua ou vaai atu i le taimi, ua tea le 5. O lea lava e le i oo mai a tatou tala fou. Ia, ona ou manatu lea, o le a ta le tatou pese lea, ona foi mai loa, ia ona ou faatufa atu loa lea, atonu e fetaui ma le tatou polokalame fou lea o le a sau nei, lea o lo o lumanai, ia fetaui ma tatou tala fou mai Samoa. Ua malo lava le moa fanua Solaita e faigata tumua Ua na o ni tala i luga o lau pepa Ma te talatala noa e ui lava ua leva Na ou saafi ua moni le mafutaga. taevaga Ae lafi ai ua e alofa i se tamaloa O lou lava nuu e fai lona fale oloa. Alo ia lau foe, tofa ia oe, tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. Feita se au e opeopea Ina ua e tu malalau mai lou valea A o loo lologo ma fepulafi lou aiga I lau alaga mai e tuli ese o ita Ae ui i lea ia alo ia lou sa Ua lava lea te amo i ou tiga Tau ia ia o lou ola Alofaaga o le pagota e le o se mauoa Alo ia lau foe, tofaina oe, tatalo ia manuia, suga lou faamoemoe. Afai e goto lou sa, ou te lagonaina pea. O ou lima ia e laveai ai oe. Alo ia lau foe, tofaina oe, tatalo ia manu. Ioe Samoa e manatu o lea ua tatou agai mai i le siui o le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ou te faamalo atu foi ia i latou sa taupati mai le amataga, ia seia oo mai lava i lenei itula afiafi. Manatu tatou toe feiloai foi i se aso o lenei vaiaso pe a lē faataunuuina se polokalame a se tasi foi o i latou ua ofoina le ola e tautua oe Samoa i totonu o lenei tautua ma lenei auaunaga. O lo o faapea lava ona maua mai a tatou talafou mai Samoa i aso taitasi, ia te faamalulu atu ona o lea ua uma lau polokalame e le i taunuu mai, ia atonu o le a outou faafofoga i ai ia i ni nai itula o muamua a o le i amatalia le tatou. Aua ne i galo ia te oe, faaauau le tatou polokalame pe a i le itula e i le 5:30, ia pe a uma atu le taimi o au ma outou. I le 6:30 feagai ma le susuga i le alii faifeau Sepulona Tanuvasa ma le polokalame masani, ioe ua tatou polokalame masani taulogologo, soifua taulogologo. Ia pei o le polokalame lea na amata mai i le vaitaimi lenei o le coronavirus, ia na mafua ai ona fai le tatou taulogologo. Ia pei o le tatou polokalame e tata'i agai i le Tusi Paia Ae general lana vision, e general, e vaai lautele i mea o lo o e soifua ma ou ola ai i le lalolagi lenei tatou te ola ai. So e manaia foi, e anchor lava i le Tusi Paia, a o lana vaaiga ma lana vaai lautele e aofia ai tatou uma a o tatou ola i lenei olaga. O lani galo ia te oe le tatou polokalame lena pe a maea au i le taimi nei i le itula e afa o le ono, ioe, feagai ai ma le susuga i le alii faifeau ia Sepulona Tanuvasa, taeao foi ia ona agai mai le tatou polokalame foi lea masani i le autalavou, ulugalii talavou o le Keep on Knocking, po o le tuitui pea feagai ma le tatou tamaitai faifeau ia Pastor Dr. Doreen Suluvale. Ia ona faapena foi lea ona tatou oi leai, ioe, faagasolo pea le tatou polokalame taeao, ia le tuitui pea a le ia outou manuia ia ma le tamaitai o Ese ma Samuelu afterwards, ia ma faasagasolo atu loa seia paia foi le Aso Faraile e pei ona i ai. Mo le taimi nei, ia ua ou manatu o le a ou tuua le tatou nofoa, ae ou te le i tuua la oe, ia ou te faapea atu, ioe, a o fea o ai foi ua tiga se finagalo i lenei aso i tatou tala ma upu, ia ou te manatu lava o le aoga lea o le tautua ma le auaunaga, aua te ita umi, aua te toatamai umi, ioe, e lelei lava le fai ma toe vaavaai totoa i mataupu e pei ona tatou talanoaina, ona tupu faatupuina ai lea o le malamalama. Ioe, ae a toatamai foi, ia, lelei lava le toatamai faatamalii, ioe, tatou te maua ai se mea lelei a o se mea aoga. Ia, o lenei lava aso ma le tatou mafutaga, ia, o a ni ou faaletonu, o le a se upu, o le a se gagana, ua sala i lau faafofogaaga, lafo i nuu le aina. Ioe, e matua faitama oe, ou te mapu atu ia te oe, tatou toe feiloai i se taimi o muamua i le pule faasoa a lo tatou Matai. Ae mo le taimi nei, ia, ou te faatofa atu ia te oe Samoa, ia, soifua ma ia manuia.